kokotele ueno mile ya wechi mile ya mabwije wechi mile Beba beto tululumbele lueno mile na Kongo tulu kokotele ueno mile ya wechi mile ya mabwije wechi mile
Oh,
Balongo tukuba mane. Bongele zimbuka batata na mama na bindene. Dibundu ya balongo ke. Dibundu ya balongo chi. Tukuba mane. Yeka batata na mama. Chini tubele chini twekena. Beto babo botuijiri vava kayena muntu ko wijiri kwa hukumu kuitala kwa ngwala muntu ni muntu bokishiri kwa huku ni kwetata mpungu tulendo beto babo tuijiri mboko botuishiri kwa tata mpungu tulendo ni yandi tweka sunga mana mbuna bukatu twarishila bukatatu twarishila muntu wowo kwizaka kwa tata mpungu tulendo kavuta baka mu mabanza yeko ko muntu wo kwizaka kwa tata mpungu tulendo kakwenda tsumba ne tsumba na buna ko mumbungura chibutsumba na ukecha banza asa mu kontamana ni myami kakuturina bumbona ubenji bo usuka wakaka ufutulu kwiza ale kotele egana ushimbakaneci mbila ushisa ko tata mpungu tulendo ni jina bo botuishiri vava bonso bubakamba kanchi jaudi kadina dibunduko melulu lwena lukolo longoka tukwizaka longoka tukwizaka chitukwi longokaka chantete botubonga kwe bishikongo kwe bambutambuta zeto bushituwa bwingi bubele nao mboko kwe bindende pe bushitu pe bwingi bubele nao ka mutangu eyi mushikongo kashirana bushituko buri muntama mfonga ya yingi yeri nau bambutambuta zetu kam muntangu yawi mfonga ikondolo ni jina botuijiri butukwizanga vava nimukwishilongoka bina bya byonsono bishituka bo bubelaka fonga ka bo ibelanga nome amesonika bo mibelaka me mibuti nigana abatatela chi bwaubu teka mbandu ya bakulu nifweni bakaka buwatanchi mbandu ya bakulu wotso tukam tanga akankunga kongore chivutuka mu mbandu ya bakulu nibuna tikulu china tufecheno sarila bunsungu buna bori sarila ba ubeto mpeni buna tufechi sarila tufechi landa ka batata na bamama bito bansoni nimuteka kutu balongo tukuba mane yeka pevempe unampe mukuruntu zonza kuandika zonza akakwe babo bweka zonze la akakwe babo muna muntu wena naki mbangi kyali pele ko na bidimu byandi mboko buna bwe muna muntu tata mampungumpe ni buna kakwishi mulwenge selaka bekoko bakalwenge saka kumalo watene chikushi ndoshi bobutama seka lotolo ndoshi
tamburi nsangu. Nsangu jina ni jina jikwenda nungina. Nsangu jina ni jina jikusungika. Nsangu jina ni jina jikutela chi tala duka tala kuduka andi. Mboko baka kabeko bokwa boka kuchiri hawo ni mabanza matamuturila. Mu mabanza matamuturila boko maji ntabana samu umbe uyilama. Lebo pomu kwa samu umbe uyilama ni. Chizaba chiyina ina mpeve. Mengewa mananu anusu mabanza mana. Budinga chiakani kampena mona mumona. China chitezo kachishira changeko usa bakana kaniri chimako. Beko boka kuchiriwo bokata samila pomgani myake kamona. Menjitukulu. Bakaka Mungu iluza makutu. Ni jina yini ntangu ifweni. Ngachi kwe tata to mama bakamane munsangu zojitariri kintuwari. Zakaze kompe kashitarira kintuwari ko zangeben kwa utatala cha bangwana pepa vugilazo. Gana mpe shiri mumbashi kuno batata na bamama ncheno none. Tondele. China kwani ntombo wankuru. Ushimbembe mwane kuimba mutekolo mvanzu mutekolo kuimba mkimbangika kuja mina. Sangu kumalo eka ntangu ya 4 ribeleke. Se revei pe misaka isononeke. Kabonso mama ishukutu buminaka. Mama yo ishukutu buminaka beto tumujiri byuvu. Gano ko beno bululweki vava mbongi. Tebi chini lutukije. Yani nikachisongeleke chemeno njena kwani musi dzumuna. Mentende ka beno buloye bishi dzumuna nkumbu ya beno ni bananye. Yani ujitukana nkumbu ya Sofi. Beno ni mama Sofi ngeta. Ka bululweki vava mbongi. Chansangu jijirileno akachi jabeto. Yanji wonsiti beto kese fulu kama yangi ke kingi akatija beno mubunguti nantwarisi yeko itama fulu twarisa ndanguza zonsoni ni ina le jukutu kana beto mpe ndanguza yokele beto tabele kuti chini cha mambi kuti nima cha kumira mina beto tabele sarilaka kandombo chila belo kuna le itushishila kumira mina buta ikiri sarilaka muchichini chantete kani jina pe beto pe tutama songa kwa beno pe wabu chisari leno kuchichini chachibude ngati kyambazi beto tuzololota baluwa wonu na beno beto tuzebike beno gana chiya lema tulemaka ka tuzololota baluwa wonu pe na bisimbi bya langu aba kakatukiri wele kumfumu bukele kumfumu ni kata songazo ngano kabulenda baba kumfumu wasanlangwa mu bikonko bya biyer fumu lokele kambita tokotala bobushinga na botukubika kwa buna bufwana mama bukele tafutu monani mbuta yijiri mbuta buyijikota kambuta ina lwechi mvuatu wa malu pantola ya ndombi mvuatu wa mpembe shiri mpuya mpembe utakotele Nanje gatea mbuchichi bichili bibi boko abene bamama batokolo bakuni bambuta bakotele eka kese fulu kama ya mbuta bukakotele kambuta bukakotele mebe nje mukambila antele chikani mama atokolo kumbika ana yoka meno ntetete butoko chisonga tebina yokuzunga na mumbajenkana Kamu kutafalele bitoko chisonga beto kutushiri buku protocol nanga tutekani mama kakutwishira mbu bibiko bubu bote kwa twishire mbuta kotele buka kotele zunga ne kumbuta buka zunga ne kumbuta tu tarisho kumfumu kondamani buka dukiri wishire kana mbele kemeno tele tichi meno mamu tomu meno njena nganga lemba meno njena nganga lemba meno njena nganga lemba nkumbuta tu katukarishiriki uzujojo beto tutele de kabobo mutamuntu tutoko yonata luzakasra gachandu chine tufanagane beno galufeti zakala mubongo chikalulina luiji la tela mana ku kompashiru tusongele nsai tomono tupaka tushiri mubongaka tutujumu tulaka okazakale mfumbuka chandu chineke ngana tujumu zakasa
Buno kopa mbute bamengo azoni nsangu tukwa mno kushilele mbele. Utondele. Tukubani tsangu zo kubula banga. Mama yobuta diyaga zabanga ngalemba ni nani? Mula bangu langa ngalemba kani nani kanitsi. Koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala mbemba kenzi kenzi tululu kande fuma ya ye mbemba kenzi kenzi tululu kande fuma ye fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala mbemba kenzi kenzi tululu kande fuma ya ye mbemba kenzi kenzi tululu kande fuma ye fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala Fumu wafwa nana mbongi faza kwa ya ye fumu wafwa nana mbongi faza kwa ye fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala mono moto boloko bolo la vila mono moto boloko fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala mono moto boloko bolo la vila mono moto boloko fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala Fumu wafwa nana mbongi faza fwa ya ye fumu wafwa nana mbongi faza fwa ye fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sale fumu vichwa wafwa kana mbonge koza sala Kuma mane. Ngeta. Ngeta. Atata mama ni yengi tete. Yenge. Yengi tete. Yenge. Yengi tete. Yenge. Bungu die. Bungu die. Tamugu. Babonga bafutika meo kanda meo. Njire jome waki yendela. Mkumbwandi. Tamana fuila. Dande no tamugu. Njire zoza fuila. Kanda meo babonga batoka kumatu. Kama kuza kame. Ubu tutazonza tekula beno wele. Pesa zoko. Buni titu tutamuna. Moro kakona samuko. Kabandu kakombe kantimai lebe na dukotele. Meru tagwa. Bandu kakombe kalebe na dukotele muntima. Njile njeli. Njile tula kuna sandu kuna manima. Sabu kiri kan toni eki. Ukedi
kakuchira chamba basa kuna chapwa kandi mujingu batata salila mayela kandi womu njole tula kuna niba kembele tatu malunga abo bubu abo sonza mboka tama kwa mkani kama tayoka wanye na muna viveti leo bado na kala muna nkela muna nimeona mtakwiza memu baluki nebu ngati njendi mabanda masomela mutima tele tema yiza kwa yize ma nikabongera nuni mbuyi bele kunene bu makolo mamala ko to bela nuni sina tuba tukasana ku Tapi ni sini kuli kwa sabuna matu ka baba ngaza karata bashiria tini sabuna matu tulu kola didi kututuki digi satu katuli don sini sabuna matu hadi kabo ni yenda yaji ya bangi kulo tukati kwa ni nama ya kuna sandu patukula kwa kwenda ko membe haka kumusendo anu wamba kidi membe ni nkeni kwani bakungeni tipili kujuri ya muna unjekata kuza kakuti bataba tunga cheka bantu unjiziri kanjire bukwa ibele aboka bo tukavu bashiri bwabo nibu hika baba tasara nsira batasara mbele kucheka kumbaru kili bunchidi ebu ngwisiri wana banda nimenturi kunto nuni ina paka nchobo njia saka mpeza baba pepe tikala kuna Nitaka tukanta kuzo njila kameme bani batemu ya kutika dal batemu yirika kakumpa batemu sabuna mwatu kameno kabela sira na porto ko buna batata na bamama bangu beko beka mulemena Nigana batani ngiri kungati shitu wafuela bizi kombele ninga yaye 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 shitu wasiza bangaka ninga yaye shitu wafuela bizi kombele ninga yaye Shitu wasi sabankake Ninga yaye Shitu wafuila bezi kumbira Ninga yaye Shitu wasi sabatate Ninga yaye Shitu wafuila bezi kumbira Ninga yaye Una Betu neno Sabu itole Mama bitamo Ngula kusukala nebu Tatele sento kuna noweli kuna Hapa kututula kuna noweli Kututula kuno wele Mitu kwa watu lindu kwa Mitu muna kwa watu lindu muna Kami ya jila maka mima nuka Kaminanta nguyu Mwende tukonde 2025 yi Tenen bura kubatele lewu Kabana nuye mu si mwa Melta we Melta Yomyo ni samu mitufoni kaila mutima Niyutuka tushimba kanani La neta matati Kabanonu ya shimwa Après mtuletuka ku 26 Kuna 26 kuna Tendaba Kinisoka nishobu yibela Nisama mpungu kwa Nisamu watele ba sinistre Kibeta sambile tienwe Melta we T'assemblée tenue. Donc, vous, donc, tu nous as dit, tu me l'as dit, tu t'as emporté, tu as dit, nous, tu t'as connu quoi comme quoi. Tu t'as connu quoi comme quoi. Mon pongo peut te voir à ta tamboula. Même ta il a même ta togo, mon pongo m'a gâté en quoi. Vous n'en vous pas qu'à quoi. Et tu te savais que la maison m'a dit. Gambo bonga. Wasa.
Ozeli mbonge byayikabise osolo Simba ya Simba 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 banabole Simba ya Simba banapange mokola yulana Simba ya Simba banapange ya mokola yulana Simba ya Simba Ozeli mbonge Simba ya Simba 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 bana sango Simba ya Simba bana mbele Simba ya Simba ya bana mbele Simba ya Simba bana kule mokola yulana Simba ya Simba kule ya mokola yulana Simba ya Simba nduluche bana mamba Simba ya Simba nduluche ya bana mamba Simba ya Simba kule mokola yulana Simba ya Simba kule ya mokola yulana Simba ya Simba Nagatama yika mikutu Simba ya Simba Ataya yika mikutu ye Simba ya Simba Batweza yika nimfunya Simba ya Simba Batweza yika nimfunya ye Simba ya Simba Mbokole mbokola yulana Simba ya Simba Mbokole ya mbokola yulana Simba ya Simba Mbokole mbokola yulana Simba ya Simba Mbokole ya mbokola yulana Simba ya Simba Samuko bambuta ni nzambi wagana wo ngula cheleka ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo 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 ngula cheleka Atata bankaka bawondolo ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo ngula cheleka Otata bankaka bawondolo ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo ngula cheleka Otata ni bawu basengolo ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo ngula cheleka Otata ni bawu basengolo ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo ngula cheleka Otata ni bawu basengolo ngula cheleka Samuko bambuta mampungu wasisa wo ngula cheleka Echo Tengera chisonga kwani kwani mama nyerere mushimbende mwana malima Mtekolo maya mama mtekolo kamunga mdoshika kumenya ambongala kwa tiazi para mungasini Ntete tata mshiwa tata kabile lilonga akawo nzonji kabele Ntete tata mshiwa kabile longa kataga na bunzonji wo babongele nguba za kilo za shingi za vraza toma tungo kwaji bapasuri ngabi bajamili ni bo shito baza toma sasa mumbajam kana ajingi shincho mchikatukiri ka nsanguza kumalo tumanishe kwa marambiba yeseka ka tujetele kumamba tutukireti ka tuchinishe tutukira ndaka bambulako mukame tubeleke ya ilix tushiri kota kwa betu tumana sakelama nuko yimbiri nkunga nuko yimbiri nkunga tuturachi chinishe moshi timuna beji ya la police Mente katakwa mamutuma talaba ubu bilumi ya ugu libona boga bachika polisi Après policier mushiri beleke muna tutariri batele kangeno kamyoyo amunche sambuye okoke ni tukoke bonga abene ncho kuma lutuki mbatalu lunga lutame wako aba lutieraka shibete katulugeni anjiro kana la biko mabeto mikanda miata batuli katuduke ya duka bunako njila batugeni changu tuduke wo beno andi
Après ben jagata ko polisira tata tu shira mulle ntomo tu shira vrai mulle vo monga no beno nchabi chini binu fuemise mutu kangamasa ukangamasa kumbirira beto mutu tulangi chosa mkwatu yiriki wa upi wokanyi beno mifuno mingi nini amata ni na ata sa mifuno beto mi anoku mutata beno atu tawa kapta kala na ka samu après polisira ka ko kokele tala njevu wokanyi babike no binji kwa awo kusa kota mukamino twishiri kabu twishiri kimuna mwanto mtongo sabra mpembe mabo matuma butu kokele gana ka mukachira mamba muna ni kivetu bashiria inene talanzanda ngola mukachi ngola za moyo batele bonge ngola ji la nata tubongelo kivetu ngola shuru kachira kanu mwizu eka yo ndire katoro libele na kolo kutyo kumbashimbe tala tuturishika tutura ko kumpamuke nimbe nsangu jana peshi zengukile kwa kuno batata no bakanchire tutundiri nabeke sani mulemvo ya tete mke tusonga mentalisi ya beni mke amoni mama sunga ya nzoga musimbembe mwane vimba tekolo vimba nkenge nsweti mbiki na mbongenda bati ya zinga na mbatinga basangu ya tete yini mama mekusala na nganda na ntalisi ya betu na ligundu awa ni basangu ya mekuzwa na ndosi yamekulakisa yanzi yamenengwa kusakutana na yanzi na kujinani kuja kiuvu nashika nengwa ina ti mbele mama bemekuisa bele katuka kote yamezo mume katuka muna jumuna na bele katina jumuna wakumbi ya bemi yamekupesa kumbu yanzi kumbu wa munu sofi na kuma ngesu ni wapi diambu ngeme kufuisila na katika cha beto yamekuvutili yanti beto mwe kujiangalala na nzetu bele kusalaka bele kusakota beto beto bandi betu vanisa tete na kinima ya kumijamina betu bandi betu mavanga ya imbi yine bebe kuipesa betu kumijamina betu pase kusalila itwala ya kumijamina betu kujangala betu kusalila ka mbote yina betu kusina kota benu yina betu banda betu kintwari betu kusalia betu kintwari na manima yina moko yina yamekuzonza diaka si yasi la kuvanda bali nda kusala na bikonko biya ina bakusalaka masa yana kunya kunasika mfumo nimezo mbike tala na biluke kuisa si alinda kusingana na mani wakina amekuluta ni mbuta mtume kukuisa mama mekuti yani kiufu membuta bila kuisaka lepeka bani babuti tekila ayo kuna manima baba mekuna natwala babuta manima kadiambu me waje mkobe vingi tete mukwenda tete na manima mbangukula kisa tive mumuke na ukengaka awa mbote mukuzaba gawa diambu benike nani na kukuisa nini yamekukota namba nkani yamekuzunga namba la 3 namba nkani na manima yamekwenda kusonga na sika ya mama betu kuisa bene mandi kwa si betu kukuisa betu ka beto nganga lemba nina manima mama zona yanti munu fomu baka beno mko vanisa beno na kifuli na mekudelakana yamesa kubaka mbuta yina mko vanisa yani na kia ndio yini kena kote ya mfumo yina na kote mfumo ke banda kuna kia ngela ndakina vanisa mbuta yina kuna yina basangu ya tete nikuna ya kusuka basangu ya zole yina mbuta malonga mekuisa kusala namba jankanu nyeme kuzola na beto bakaka bame kukuma na tima ya tia betu me kuzaba ve kawa diambu betu kutana yao banda bubi yai na te betu kuma na Noel me betu kuvanda ve betu bika kuvanda na wonga
yame kulakisa diaka basangu yakuzwaka na ndosi yani katukaka na inzo ayandi yame kukwisa yabani na zandu na manima ina bame so yati betu kwenda kuna ni bame kwenda kuna kwa kuma kuna ikaku mekubuaka yame ku continue na bame so yandiaka vutuka kuna yame kuvutuka dia kotani vandiki yame vandi kuna yame kwendiaka kotani zula kwendi kuna yame kuma kuna bana kutungaka yame to ikakumsa telaka ya kubwaka au bame kutunga deja yao yame tela vandi kuna kutunga na manima ina yame kuvituka diaka bame kupesa yanji ibake zonzaka ndeke mendeke ina ya awa na beto ya keleve na beto na voile beto ya keleve ya keleve voile kaka ndeke ina mzati baka nge ndeke yai nge kwa kudi yange uzave kanani jaka tamesa ikujata yao akaposha mesela baka nge yao nyansa kuzwa ndeke ina yake kwendaka na inzo yanje yani zave sindeka ngo sia kulambaka yao si wafa sawa salaki yao yani kuzabu jaka jaka muna ina basango ine kuluta ni basango ya kaka mama yame ubaki jinsu yame kudakisa beto awa na tangu ina tata tete kimokisi kota banina vanisa bunzonji bame kudakisa banguba ya mal bame kukela me ya mal kitoko bame kusali yao na mbazi yankanu na kitini ina yame kuluta yame kupesa beto diaka basangu yana kuzwaka na ndosi bavandiki na njetolo bavandiki na kati ya kaminyo bame kutana na beje bambulumbulu nibe kutana babusha bambulumbulu yame kuzwa dizo bame zonji talba uyai kani foso yai bilimu nyusu kani foso yai nibe banja beji ni bana kata beji na mulungu na bebe kusungamana bao bebe kukanga kaminyo ya bao na manima bebe uzona bao tibeni kudesonde ni bebe kudesonde ya mama bebe kuzwa dizu ya me kuzonza tati mulemvu kawaja bebe kusala ina bebe kudesonde betu o beno benke na benke to na itungolo benke waki ya benvu mama ezo ajaki dizu mama tata mulemvu ya benu awa jambo ini betu no kusala waimbi bebe kukanga fumbi ya betu bebe kusala betu na kote fumbi no kuzonda tina benu itungola ben tro meke waka vi mama na kufuta kia na kufutula kiuvu ame kuzondi ti waimbi betu kusala mama nyoso nyimeke lombak na benu betu kutike salilaka yao mikanda ya beto yake ya kulunga wa jambo kwani na maina mbulumbuli ataka mekupasika ya vana kiyelo ya inda na mekuzonya about ben bika bao ba kwendi ya bao nimba kutaja na kati ya kumina baki kuendaka nimba na kuendaka bamekoitela nto ina vandi na masa ngo vandi propre kelengele mena kati ya masa ina ya vandi na ndonga bakusala bambisi bake bokola kumbu bangola na mesa bambisi ngo vandi mingi yi bake pesa ba dizu be baka bambisi yai beno ko nata yao yi babake baka bambisi ngo bake tulaki yao na kati ya kumbi vandi na bawu na manima ina yanzalve siba kumaka uba kumaka be samti musonsa bandiki na nganda yangu panikaka batata na mama beke salimu mune balongo ke yake ya kufua Gibura balongo ke balongo chi chia eka batata na bamama tutatamane munsangu tunena munogo bobe na nsangu bwana lugweva tata jinambe mwishe sengele na mwishe ndanga kuchimama biluka jeudi muvumbuka jeudi nsangu na tambori
ilungubi kubichile bio bya ikume ndakwe jinga chanzuki mais bunda seka donc vraiment notre réalité quoi Zulu Diallo Mele Diatolo Lomba net tornade quoi Zulu Diatolo Lomba net mvula inoka me ya kike chinoka ye mvula avant ya noka Zulu Dikaja Lombi donc net mvula ya grave inoka kwa nzega kwa nchi batamulare des tornades mais bon data là dans mon physique déjà ni kuna ni kwejila chamvukla mais bon data là donc le changerait le muchi faut pas nje na sala donc anashira comprendre qu'on chibé beli bunda susunka pensango kwa maintenant est-ce que ça moi grave buna yele comme avant jiji ku jeudi kwa ya beli tachitora dimanche ina tele ku camarade ani to jinga chimapuna mbina ne nika kundelele bu bimpichini bibitwena kabena bichini bi vraie sécurité ko beto watu kwa bana musamu bwa akataji muntu mosho sala menge bukwiza kuko kuto mwata lako akonsoni kwenda talachi kususoro kachi lungu musamu kwa kachini ko kwenda donc anashira comprendre que est-ce que c'est effectivement mukuna kunikweji la chamvukula bichini bina ou bien ça me concerne ni mwini ki comme kukumbe nsangu baganaka na jinta boma na njina samla kachina hana utonene bezekesa mu mulembe Mato. basanguma mekusala na nganda yandi amekuzoea yao na ndosi bamekulakisi yandi na kutanga yange kuendaka na zone nord kuna na kwenda sosa ya mvukulu ya kuna kujikisa kisuni ya yandi bamekulakisa yandi bizulu nyoso mekuma ndombi yandi nakati ya ndosi yana kuja Kivu ti ayali zume kuma ndombi faso yayi munu ngo kwenda vyakave ngokote mgo kula sosa ya mvukulu yina na manima lame kupalmuka mefungula mesu lame kuja Kivu yani mosi yayi jambu yayi mvuli yayi izwiso kumndombi faso mvule kembe na seke yina iki kwanje eske jambu ya nene beteko bwabana yao na kifulu yina ninya kulakisaka dizu ya yandi na ndiko ya yandi ndiko ya yandi kuzabisaka yandi nini ngeke kuisaka wa ngeke kusakike talaka bina bifulu nyoso fo kusunga manaka bikonko nyoso sanguti le mamba tete kubwaka wa mosi na beto bikanaka wa fo kutelaka même na sous-sol kuna isikuna peut-être lumbu jour que lawa jam ke bwabana ke kumawa ngeza bakawa kote ngeke kungekule nda bumbusa nzuti ngi donc fo kutelaka bikonko nyoso ya kifulu yayi ataka mabe salimu Tundu yando mushikaunga mwana ngandi keko kaunga azimbara munda tsema kwambila kwantete ke mokshita tarange bene tamgi kwambila katira dibundu tuka kuna ntanu kuna kwa kena kwambila katamgira ya dibundu Malogo chi chia ika batata na bamama nsangu batushiriri mumbaji ngatu kuwe ko wina mbangululu buno tubanguriri kweto batata na bamama nchino nolengo lele kabunzo nanga badila mushimbembe mwana ngoma kesa nsoeke gazimbara munda tsema mbongela kwa chia na kwa mikali mukimbangi fonto lusulu ya kumirani kabonzo tsango wakati deto kutuzabana kantete otutoko bangula za bichimi bya kabalo kabusonga mulevo mututelama chichi tufulbako ko tutufulwa na kambote ya chikisa ibi mbote yoyo ya makesa ya bambulumbulu baba telamane na makombo yoyo mbote ya bawi ibaka bobe baba kesa na bankenge baba telamane kebo mboko betoto ni tushire kundaka tu kunda kwa ku bushingane yo mbote tushilaka biyo ya makesa muna batata mama ekansangu mbashi chuvu mama kadiriki atelenchi
nganga lemba ninchi lemba c'est l'une des écoles initiatiques za montamana za kula tukolo twa initiation twa ba twa mtangu ya ntama ya bakulu betu twa twing twa ba lemba Jericho kimpasiki ya bako bwelo dia bako kikwimba kia bakoko. C'était l'une des grandes écoles initiatiques mtangu ya bakulu betu. Maintenant banganga ni ba maître boba bana maîtrise ya savoir ina. C'était toute une tradition, tout un mode de vie. Mpila ya sambrila, mpila ya bela, mpila ya la science politique, science religieuse, science scientifique. C'était toute une civilisation en fait. Maintenant baba bana maîtrise nous abuluna baba itaka banganga. Nganga signifie maître. Ngudi nganga grand maître. Faut tout mona ka bataka ba monganga ba docteur bantu muntu na maîtrise de la santé. On va par exemple nganga mpori muntu est maître mais mon science négative mon science ya mambi mon science mambi mpori ni mambi bon fumuka qualification yo vula hein botaka yo ko bantu basarlaka bonganga kisu babubi ba féticheur hein ba féticheur ba marabu muntu na maîtrise mais il y a un PV c'est mon mambi qui veut dire maître nganga grand maître mona mutu moka zaba talako betika talako bwana kani chimbangi chaucho moko tsangu mwele batata mwele ba mama ekamu bukufi samuwa neto katuchinyenya akanje Mungu lanjila tuna bonzo batele nchimo kando netu otose netu kumira mina ninga bantu batsala ro ko bagire sami yawo woka nakwa kuchirika ikuchim kani kamusama wako kanga uvuiriwa musamu ko nando wa monensoni kuma nukuma kukwenda tumo shimba mungula njila wena kutukwenda nsendo butukijiwa baka kange beni chabati kamuko wasari ngachua bana efe wabana ngamu wabana ngolo ukachirako kumira minata tumwenda salala ukachireto ngachua wano chini tukwenda mavanga mamoneka mbotu baba nana bantu beneti batunwanisa kumushira peti masibiko bambota ngemfo mbosali stade c'est ni bangulu kambala mushi mala bangulu kambala mushi mulembe Nous avons vu les mots quand on entend tu veux nous faire festi avec qui nous tasse tantôt tu veux ça divertir mala bangolo kambala to selo mulembe kumira mina mbotu baba na misamo mineti muntu kumushira chimako karuza bachanago kakata umuna jigi fuiri weli mubungranchi bonge butalema yana kina dironje kata mala lezo yani ni bunaka bakila kwandi ngechi vele jene kabu to shikama monsono mazama tia kama yokaka leloko swa kwa uba basuka kanti tebeni ngebeni vurumisa mtu kwa shimbira mla shimbira ngati ditu nchaluka ngila botana bekwe botana bichini balangu masuji amfumuka tubanguriri babinge butu zabiri oti wa sirene mamba bebibi kapeleko bio bien soni bien strata te mampu entité zele bemuna beve zele bemuna jikela bima bim itibatem o mamba o tia o ntoto o masangi mabenga nyongo muna wamontoni entité na entité zele bemuna zeko zembobote zeko zemubu ça dépend ya mavanga matakonya nako kuna wamona kona mbumpungu bona chukutako dinga mpano tako ganda kanchibyo kange lulendo na lwemu na ngetako lomba la bana lo en contact gana ka shira gaga biko vula tena kumira mina mama tsene mukwenda ngana bakukumiria mina bakutambula bakukala nge pashe kumira mina na kundi benaro yoni laisser passer nge quand il faut que chacun gagne mot vukla kuya nako yoni canva il ça suivre ni plein kwenda la bichi ni kwenda kuya nako mbongochi pista kuya nako itamako ku kutwala sibonso busol
Sendo pelo que me sendo trabalha bataka comina da bingo tu bacana tu baba na bi bote tamakuza kuntwala kante tutatuko sala mutu nunga kuna mkofi bitino bakura taramo shimule tutondele abeke salivule tondele dizumbuta lekusensana beto na lukufi yabe kulakisa beto ti na basangu nesu beku basika awa ike ba période betu na kutraverse ke betu ke bwabana na majambo mingi samuti betu na mikanda ya betu kena ntwalisi ya betu ni kumejamia ifulu betu ke kukwenda betu kusalila kaka na kumejamia samuti bake kutilama na betu mingi samuti yini ngeke mbangia kumejamina yima kutamula kumejamina kote ngeke vanda yina keve na luwa wandu nange tati no ngena kudironje yangu ngena kujeneke yangu yange saiki yange sosa yangu sakitutila na sika yange menge mtikenda lusabu ifonge kuzaba fwaso ya kuvandila na yanji ukota ve na mavanga ya yanji menge funge kuzangula ngangu nkena yako ukenge kukwenda na matwala nzila betu na kulanda yake nzila ya mbote babetu ka kununga sibe tumetatamana samuti mingi na mingi betike bomana yao na ya mbote yake na matwala esi betu landi nzilina betu kwa na matwala betike tambula ya mbote betike kujituka betu mosi me betu mosi tete betu kukota na betu mosi na kumijamina puke bayini kena manima bakula yao betu bika kuhabese kumijamina betu bika kunyonya yao baso betu kuwaye mingi bawina babima yao kima bawina hawakutoka kuna kuzwa yao bawina kima bao kunjamina niko wakima bawina betu baki nyonya yao na betu mtuku kwa kima ina betu salila na betu bana ngango betu salila ngolo betu bana zabu betu kuzangula kumijamina ina betu kunata yao ya mbote kwa kutana na twala na yini kwa kusina manimo si baki leba tali mbote ina na baki baki yao baki niko nzili na lukufi kani yana kusinzi na tukataza mafisa nyingi malongo ti chia tukuma mane bela eka batata na bamama mbuta sweki tatanganga yabajila sasumani kwandi wamateleka bonso tutokolo kamba kuna banda ti di Daudi kadena di bunduko wambuta tina ni batutela ona bamfumo kimokisi matanti Daudi kalufanda kasakani mabundu makaka na yega munti di kadena di bunduko me lwaulu lona lukolo longo katu kui longo kaka bonso boba sasumoni kwe mbuta yo yishiriki vava telechi yandi wina nganga lemba bonso boba sasumoni luna lukolo lwalunene babingi beridukilanga mulemba boba mbuta zetu boba bena ngangu za shingi mulemba babeledukila mboko kubetompe utamalanda njila eyi lutambi lwa ulo mboko lemba pe bori tusarila bakakabo batiyula
ntangu zakazeko bo buta jamburi kuturidi butama baluzula mabanza nakani jambu jokutata bagila mfutu mibuna kwa busa mbila kutata butaje kama nsukirini bonjeka sa pamuka mabanza mama bote lemba jishikuluengesa ngangu shikuturidi mboko ni jina batata na bamama bonso bubatu sasumuna ntangu bashiri ntangu lemba dina katikati jeto micheno lemba mpe micheno menandi micheno me lemba nimye bateleti nsimu nlongo makela nlongo manyongo mlongo msimu nichi bonso botu kamba kati tele nsamu kanishini mpwana ku nsamu mekutula washinga sako uti shiri perte serbo mekutafutu shitisa mchene wowo uteleko ngeta mboko bishifututa makela nlongo makela ninchi ni bantu bo bakwe kaniki pele ko bakwe bena mayindu mamabi bakwe kani ngwala kwe nati ntima boga zabo yandi nsamya kanjirika yandi ka banza bani seke sakale wawa kwa kani kenge diku ntima moni makela bishifutu tanti manyongo nsimu makela nsimu longo makela longo manyongo longo manyongo nichi ni muntu owene chikwa kwenyonge ntangu zazo nsoni ngenyonga kwa kwenyonge talaka baku geni achimako ngebingila nyonga talangwala kakululwa kusonga zuko ngebingila nyonga nigana kabatata nti mulemba lemba kazololwa manyongo ko mboko wamana shitisa bima byo bya bitatu bumona njitusu boyiba kwenge elemba boriba nako kintwari ni atimosi mukumida mina batele nchimvilu kululu zolwa bantu gata bantu makedi kampemba bulevu banti matuma manalu zabu ngangu mfonka ngetala kutokolwa vilu kako kakola chimako chifutu sa chikwenda mantwala mbunchi mvilukulu ni yandi ta sanchi wakatula bifubya bibi bibele naku buvilukiri wekami ametsobe wakasarela memi bote na memi bote bunoko tulugana mbangululu kwe mama sunga katubangure tondele nani mavanga ini tete kumokisi kena kulakisa beti na kimzonzi hawa na kuzonza na beto ti dibundu yai kebe dibundu kifulu yai yake vefa so mabunji atakataka awa na kifulu yai beti kuisaka na kuloroka yake bonso lukolo yake mbongi leo kusema kuloroka muntu ke kuisa yangu yani zabve yani zaba kwa kuisa yani awa na kifuli yana kuloroka niwe kuzabisi betiti nganga lemba ya vandi lukolo ya nene ini bakulukulu ya beto vandi kusadilaka
na likolo ina yavandi aussi na mitieno ya yanzi. Mitieno ina ifo nge mutu ke na lukolo ina ngezaba kusalela yao yini ameula kusosela beto na mwali kufi mitieno ina ni wapina yameza sasa na nganda si mulongo makela mulongo manyongo mulongo na kuzonda kana lukufiti singe zola lemba ina kubyaki na katikati ya beto singe zola ya kusala fonge ukeba misiku ina makela mulongo yaso kulakisika na beto tino kuvandi ve na kifuanusu na munchi ufanisa munchi ina yake kuzonza ndeka ina nge vandi kuna sakisela nge kuvanda na maketiketi na pangi kuvanda na mfuna na pangi kusosa kuvanda na kitutila na pangi kifu ina na lemba singe salia yao ngela nvani vita kintwali na lemba ina fo kupika yao musibu mulongo ngeme kuzwa diambu ngeme prêter serment mengine kusalia jaka yauve ngeme kuzwa engagement mengine kusalia jaka yauve ngeme kuzona plans ngeme sala nge faso yai mengine kusalia jaka yauve sibitu kuzwa kifuanusu ya dibundu ngeme kusa nakati ya dibundu ngeme kuzwa chino mumu kesela kisali yai na dibundu na manima ngena kusalia jaka yauve ino sikeve mavanga ya mbote manyongo mulongo ni munchina kebanda kaka na kati ya manyongo yanzelo kaka sialomba service kapangi ositoba salia yanji ba kusalia vena mbangu ya menyongo pangi vena kima yana tumaje pangi kima sian pesa ve ya menyongo itini ina osi yake visini ya mbote yina ngele nvalvena luwawanu na lemba babi chini tete tatu na fogu babula yao ukenge kuvanda na luwawanu na lemba nina kifuanisu yame kuzoza bisa beto na kumidia mina ikentu alisi ya beto awa beto nakati ya kumidia mina si ya misiku ya yanji kwa beto tuzaba kusalela misiku ya kumidia mina ame site beto musika mame site beto ya mina ya kuyajiminawa mvilu kulu luzola bantu rata bantu makedi kampemba bulengo ntimatu mamana luzabu ngangu fuka yame uzola beto yina muntu niketi abuni yani viluka ya yanji kuviluka keko ko repentance yake kubutuka ya mona muntu ine simisa china abuni yani kubutuka ya mona yani ndakusaila zwe mavanga ya mbote samuti yange tete na imbi parce que les bêtes les njimave muntu le kuviluka elle sa ibete zo chana saila mbote faut que muntu viluka tete yani lo sa imbi na manima ina yana kusalila mbote donc yani c'est facile na imbi ya yanzi yana kubiye mavanga ya tama yana kusalila itwali ya kumijamina ina nyoso yanke vana musiku ya kumijamina nyoso nyende vana ansatu tatu mampu tulende yanke salila yangi yao vana lukufi ina hata teknolojia loko kuengeza beto au abatata mame salila ne komera mina Tosha beto ni kumira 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 mina Melo seto ni kumira mina Mumafanga meto ni kumira mina Tosha beto ni kumira mina Tosha beto ni kumira mina Meto ne komera mina munkwendo leto ne komera mina Tosha beto ni kumira mina Tosha beto ni kumira mina Kasukulu Esha
mama beto babonsono watu teleti ntwarishi ya beto ni kumija mina ka zureko ivutu waka kumira mina mumunwa kwa jenet ngana unungula macheleka una ubatata shi kumira mina munwa kwa jenandi ni wota sarila moma lumolo dela kana antarisi ya dibundu na antarisi ya bangwala una tasarila kwandi miadela kana na mibote antarisi ya dibundu na antarisi ya bangwala miyandu una uwe mukumi jamina mboko ngeta alombo sarila kumira mina kuna tasarila kwandi kumi jamina onge nchitazo lusowela yandi wo utata nchitazo lusongela yandi bunsungu bwandi katasa kangempe chita ebunchi ngebi jobi ta songela ngempe nzolono pe na songela byo ngepe tivwama pe mukumira mina ngati benobole gadela kana benji kintwara ngana utangire chi ntwari shabeto nukumira mina ngati kazabe kututwara bobu talombo sarila kumi jamina nigana tumuinaka mpando namna nabakuyu ikawla tukwe kawre Nilimona bimbevo bya kwama munge mpashi za kwama munge menge shimbagane chino meno twarishani kumira mina kama ntangu bukota mukumira mina butobo vama mukumira mina bupamuga mpashi jina isukiri bonzo bubakamba chi mpashize ko chakwiza malema nyangala kauna vwama mukumira mina pashishi nakavutwaza mona ni dina batata na bamama tasenongolo tasarile nongolo bifubya bibi tabikeno byo kabituna china buboteko ni mumbikwa bitunata eni mumasaku babitukotesa wanze binti wauwa tuzebi chifucho chelechi chibakilaka talange ni mo bakilaka mu bungungu te utalange ni mo bakilaka mu buyala utalange ni mo bakilaka mu mayuya buna kwa bubiga mayuya kutafutu bakako ngegana muni chakani meno ni mayuya manu kwesare kati zabanchi kumira mina batenchi itsembolo mpezinandi itsembolo turela shikuturela boshi kuturela mbunguchi chingana cheko chabakamba kanchi bituku bivua bya mwivi cha 10 bya mungabungu mboko kongeta kwe jati mpe mububote mukumira mina nishitu telanchi mumpeve ya kumira mina katuteke landi kabwebe ni deredi busa wasuka magambo majibama mpumpuchika sungama mbina mbote ya kabana mbiya jatuka mbote ya temuka ya yala yalan sanda batata na bamama tamana jatila bwawo tamana nutilamana wawo mubeto bansoni katufuta samona muntu wa mubiko bitu bansoni butukwenda kumatwala buno batata na bamama nchino levo tugeni zu kwenenga
ina sepe mkushwela betu tuwesu kujimbila awa mtwalisi ya betu okumijamina mtwalisi ya betu okumijamina betu nyoso betu meyimbila yao kumijamina ina yake na bikoba ya betu goto yake na kati ya betu na tima ya betu ina pangi kana kumijamina yake salila mbote ya yandi na talisi ya dibundu na talisi ya bakundi beke nyunguta kuna ti yandi ni kuna nganda kisi ayandi yo siki kwanza yo kuna kunyunguta oleo yo bana kuna kunyungutaka ngosi so sange kuviruka yange kwandi nge kuvama osi na kati ya kumilemina nge kusalila yao ukembote ya kukwenda na matwala jambo ti si ngina kuna saidi yako mbote yange ngina kuna saidi ya mbote kango sikina kuna saidi yako mbote ina beto kwenda na matwala betu nyuzi ina kuva kuzona betu no mbele ya kumjamina kuna kuleksa betu kaluteke landi pasibe kwa uderete beku teke live beku landi live na beku vanda na katikati kuna na kumnungisa nyoso nange ngena kati ya kumejamini si ngena kusalia ya uve kwa sababu mimi ya kunyamana kusalilaka kwa kuzauti kumejamini na kwa sina banzengo ya yana ngemke kuzwaka na lovuni ngena kutelaka timule ne biga vele lovuni samuti simu biga lovunu ngeke kujaiki muko biga simu biga lovunu muke vukile na yiki ngemke usalila kujela ngiyo zati simu biga kujela muke vukile wa faso isinya muke sali wa faso simu biga kujela mba kutende kipetu kati na betu yesu betu kuviruka na mvilukuli ya betu ngebiga ba mavanga ina imbi kumijamina ke twalisa nge nge lakisa nge ya mbote ina na lukufi ndio ndio kuna betu kusala kujamina betu kusala separation ya imbi na ya mbote betu kuvandi betu na betu kusala mvoaza au betu kwenda betu kusala kinima kumijamina betu kusala kwa betu kusala mbote kumijamina betu zaba ukabula mitini hivi tena kupakulakti yaike mavanga ya imbi beto kubika yao yaike mavanga ya mbote beto kusalila yao kutobetu kwenda matwala beto kutunga batata ya mame salimu milioni Banongo ke Banongo ti chia ekanga tiko tata to mama shiri na bunjonji na tuvu watola ti question bunoko batata na mama nchinonde kuba mane ngenda eka chini tubele chini petukena bunoko tuweni mandanda kwe kilombo cha wila na wila matuwa mkongo
Swallow, is a Lord, and to Pakistan,
Thank you.
tabasikile na wakungu batatama balongo tukuba mane balongo tukuba mane balongo tukuba mane eka sugulu eka ambongi egena nabambuta egena pe nabamfumu zambongi bya mingi minokene vava mumikunga muno tutomolofyauka ni jina muntangu eyi buno teteta tokotula nkunga teteta tokolana zugo mfumu botu toko tula mwa muningu itatanti emeba umina dala munantima meba umina umbebya longo dala munantima meba umina dala munantima meba umina umbebya longo dala munantima meba umina dala munantima meba umina umbebya longo dala munantima tolendo kowena walulendo dala munantima kumira mina bwetusa walulendo dala munantima kumira mina mietuta walulendo dala munantima meba umina dala munantima meba umina mumbebya longo dala munantima eka sukulu echa kabuno tugenizo kumfumu Balongo tukuba mane. Tukuba mane. Ingeta. Jona malanda mandibika. Mwe kuimba mwana ndamba ntikulu kaunga ntikulu mbembe mukumbira mina. Kambo tembo tekenwe. Kwambila dienwe. Yenge kenwe. Inga ongura fyao kabeni. Kuna nsekeni zantima mundunzi kidunzi nitu. Kambe kuni bingula. Kuni sakwambila. Luni luwawa nu lwampeve na kimuntu. Takwendela bunzunzi. Utakwendela mambilu. Mumikunga myo. Sansumuna za mkunga. Na mfonka ya beni ni yaki ni bwaubo. Tatumweno tonda na tatumweno yangala laka talati mpungu tata utugeni ulufe na ngunda mu bunda na musonga sana mama tubakili. Tukansangu za matolo. Za mama songeleke tuchi lilombeleke nyinga myomyo ngutu zonzela kumanima bungu dina. Mitutariri mutu mitutariri munchietwa tata mpungu kwa luzolo ninyo myamya nsoni misongolo kambe mama uma yekompe kabangu reki bambulumbulu batayoka bampe munjetu lwampe musalu chao tala no babu bashika bateri katose lako kambe tutsile mboga bawo nti basi bambe vundumuka bavundumuka bambe dasuka basali salu chao hekanyi kambe nyana batela ntangu za kantantu beti bentu ko mutaka ila beti bentu ntaka mbere ntangu za kantantu ka baba la tuvutu baba laka katuvuta beti njila ka mfonka salu yena nyamingi wotando chiluzonzele myama nsonya sa nkuta moshi bwabu mwini ka wenangoloko mubungura nchi ulombolongolo matuchi mewo matakanga ngenga na mwini woso bataka kushu ya ozone bobo itamba maka ngolo rayon solaire mutuzatu la kuko beto pash boka sati noka tuchiro di demene mambareka uritama mako ndo tatara ndombi mungenga wantangu mufutukoka ko beto pash katalat matuchi mo mampimpa ma ungamane zuluri sukukiri mungenga wantangu weka ngolo akati detu
bonu bukeka ega mugaga untangu itwega betona beno utomo tabatara tuchirta musama tukanga mweni wa ngulu ntangu yempele unatera na mbata mijimi fone ambata beton ntangu azulutu mtuka tu bakilaka ngani ni konkota kata konkota azulutu katara kata konkota tuchire korita kumu kanga chakata no konkota mobeto ni boba taka le salaire du péché c'est la mort. Beto ndunji kilunji ni tu esprit âme corps. Ndunji ni ntangu mu beto. Ndunji lema yi lemanga ni tia wazonda tia tantepe. Ndunji lema kama katidani. Ndunji mutomo ya lema tabi mwela âme ya ba ya cha. Tutigari yila manaka ga âme. Masumu ga makosa kalaka ga mwela ga âme. Ni yandi kanga ka mungenga wa ndunji wa esprit tato tula ndunji muntu esprit bonso ntangu bantu beko balema kan totonchi yokele ntangu tangu 1000 degrés bantu beko balema ka tula ka 1000 degrés muntu ko ka 1000 degrés ka saka reno ka sa vibre 1000 degrés ka tula ko ba be ngeltalanda muntu mu bitakalu kanaki naka mumpeve ngana batu tela ka tusaka naka ni sambila muntu go bonga kan tatsima ka saka sebo ka tata menoti sambi kake namu nyaluo wakin longo ke namu nyaluo wakin longo ko busabu sakwa ka takwe si melu mutine ni kota munzo tiri bonga mi patenze bubu kama sola mangana kwa ko tunje so barangère ceinturon bien tunje sumba pistolet si mana galon pende le sumba tiri kuikene base général le menje ka ta tampala mbala militaire njena quand on a un militaire de meno to makwingi teni ntumene undwati mena militaire ni militaire kuzata lama yongura militaire wana numero matricule ka kuzata lama nzina me kame sumba kwa nzele bya sumba ni ndweti kana na numero matricule kuna be militaire kanzina be militaire wabeka dinga militaire numero matricule zanga ni bogas nga militaire ka taisa numero matricule ngi sa compagnie wena wakana ni chumpumbulu chakuma suki na mbuluko bungu waka fraudeur na kugeni lu ve taseno kebo kampamba ko tinsamu nchambo basaka mutu basaka mfumu bamana sa mfumu ni gana bazonzela luya lolshiri ngana beka mandani ngana beka balanza mfumu kama nasina zebiti yandi mutimbangi sebeto kena nyana bataka teme pour être membre confirmé il faudrait être baptisé botama mori bundu maumo tele kimbangi botamane mbangi za toto mbangi za ma zulu bakutamburi bakugeni bizimbu bya mori bundu mwamu bonso beto babutwemo kumira mina bosalla kwa mekatala ka bakushira roti mbangi ko mboko na sari kwa kumbungura ngibeni kamu yalwa kumira mina ko na moko tabiwa bati mbangi cha kumira mina bwini wako zawa chimu kumira bungo ta kwa na mtu kanda ko numero matricule ko yi ituna man kagora numero matricule ko posa tu bwana bu tujimoka sana butuki moka sana ka wala ka chako mantaru bundo mambo ngala ko ta simbana mu nasema ko tata malanda nje mbokuiza mboka tata malanda mutunga kani chaka ko yitela meka ni mu zebya ko chimbangi na ribu metalanda abegwa mbinyi moneka o chombo tini moneka bungulu tangula bambangi lwega lona lwa zabaka na boba botamane na bageni bi zimbu bena bazabaka bungu tata ba kunsole tete ninga wo kumutuma zimbara mwina tsema mbongi la kwa tia tatwar sa kumiria mina signature mansukira na kasha meno iba Nuzabati nirana kena tabi ga bas na tuna kashame mwanga sina shuda menana kashame kabina kunge wole tamburla mbu samwa wakanania changwa tata wa bucheleka bana bijumbi yako bachibutungwa wina kwa kunibogo akwesa kwako kuna kuna wuma ko me mana dzinga wendi wa tamburla wuma mambo baka uku baka zebika bobana bungu kuna na micheneko ami wa bateleka lemba micheno menandi kumira mina micheno mie nandi kange bongla wa micheno kutamia sisa nichitas nesi bongo kamna zebi na tako de la route kamita ku talako dossier za kamino pe kan ni bosuki na kamino yoyo ba on règle
metalanda bungu sambila ngura sakana takwa sakana na lumbu chakuchibu ni loto ndoshi njaka meno ni meno bama na zonzela kingunza mfumuke mbangu tabeka kusa visite bungo nukuru tubangunza taleka kusira visite ko tachu ngunza cha kutena cha bamba pele ko muntu okatense ka koko zebe chiru numero ba tricule yandi nandi a membe ntsirebo kutinema cha yandi kampeko katala kan mpamba mususu changu memalanda kani bingula kamba jini maji ko talaka to ko la bwabona kani ko bingula mo ko da ko nani tutokolo zaba sa changu lokata ko bongre bibe ka ba kakri ka be bundu tutingana foto ta ko turi yandi zebe busabu sayiri ka buna ka kumone kena ka kusonga uni menu boso tete menu nganga lemba buka sidi buna mugeni coordonate na mat na codant buka mu bingula bwaba na bungu basaba sa buka ngi kuzeba kani tsima kuzeba kani code yogo wole kota kuma buka mu hivi siku sala ku nzo ya muntu nga wole kota muna zakale muna sans invitation sans invitation buka mu hivi kanu kotsa munzo nga siku sala munzo nusa kwa tuzaba sa taseno keba mu lusambu taseno keba musambile waba tele ngunza mulemba kaduke kalemba michelo kingunza mulemba kadukila bukwenda la manadzinga nsulu kingunza mulemba luko ya bakela kalemba ratuze katuzela chato katako sebusabu sa tokatako yiri kabuna kimpeve tuzikia sa convertir muki nsuni mekama vanga buri wo uri banza no nje katako nati ndika songa chikweni kindongo nsulu ande nanje la spiritualité source andi nanzi. Tant que tu n'es pas connecté, tu n'es pas branché à la source, bien avant c'est une fois zéro. Bien avant c'est le même ndinshimbi même. Tala lendo biba, ni bungura code nani yaki PV. Tima tinishimba chekana lu le. Bo mebe ni kana na code ko bi shimba ni sinisa. C'est biba. Fantaisie. C'est fantaisie. Netalanda. Ni gana batatu teta sarle nongolo. Muntra muntu ka bakola mikailu miani ka bakola bijimbu yani bungu ta kota mabundu tata tingande boka tasa machingano ko tasa mepe ni bonjeka sa boka talo tsa mepe ni bonjeka lwatila ko tasa kani kimpeve mumwela bateze langacho mumwela ni momu jubukila ka ndunji ne kwisonga ka bomfungu ba muntu aluselwa to muntu ka siatompe ya bitezo ngolobe nani ndunjandi yena luve ndunji za kaka kasi baka na luve ko muto mosalamu nitu ya mu bakaka bandambu fwa bena gamwela ni ana batangala nkungu nitu yampa mbambo mwela mwela nye ya ye nitu yampa mbambo mwela mwela nye ya ye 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 yampa mbambo mwela kangenga wena nitu ega yena ka babole wadileke de babawumaga baba tatu bena babawumaga ndunzi kama na salambala mushimu nitu yi bela cheta kakushishila ndunzi nitu yi kaisaka kai vivre la kangangu za ndunzi ko bwana nga ndunzi na nini mwela ni ame nani saka apaiser énergie za esprit moko koko se muti nitu Mchishu metalanga nitu ya manabaya changu lumona ka muntu amandi kena ya lunga ko puchupopu kwa na ndunjanzi nani tukayena connection yima kwa kakwe yimi chima champama tata kazoba champama kachufula tena sedi chimuntu kachimona ka moyandiko yima ramuku bungu kena luwago nuku jimbu kusudiabi tatu ya bumfungu niona batati nitweyi baga ne luve ko tata na mama batati masema mtoto nsangu bifaka ko tolo mtoto luko jika ikeri kwa mu mtoto baga ndunze kama na bamu ntimo yifushiri mu mtoto ndunze boka kabwa mwela ndambu ibanandi bandakana kana ndunze na esprit ndambu ibanandi bandakana kana na nitu
Tata intermediaire kasaka. Je sais malum putungatila tumubakula tumuzaba. Nilana sambila menonde ni banza misamu myani bobu takumbu minampevana. Tsoneka. Alenge mbobonga myemi ntsoneka ne mengemo ko tangi shiritu bonde buchile ka balujingula kimpeve. Myeme kwa mbenzinyo yo connexion kwa ya meno na tata code kwa yo ka kungeni. Ngepe wonana code aku. Wonana ngangu za ku nana bizimbu yaku bifoti bela mu lugwano. Ntsangu lugwa lanzi kwa me ba. Tuta salango loko ngebe no jibuka bakula. Muka ko tangi. Yandu katanga bitengu ko yana bitengu contradiction. Butuko tule kune megale kutabutu zaba na ku kwenda. Otuto timbolo bwana ka ntangwa yingi yoga samusambila ko zebe choko boba sambilela. Tiya. Kongo shika kwa nkanda mamba kwenda nchinu wele. Makwenda ku matu shitu pe wole patuka. Mmega ko kisimo bele mu loso kampa ku makanga. Kurana shika manu. Kuzeba ka bosi. Muntu mundunza akufo shika. Mabonga sasa munanda mu mama ko. Yame kusensema beto ti. Matondo kiese mingi na yangi. Yai ni kusambila. Musamti. Yame kubana bandosi. Yame kwenda tina kwenda hiyo kuyimbila. Yai ni kusambila vitu bandaki na mayani, vitu bandaki yaki. Samti nyoso kina kukengaka, yana kwendaka ka inga na katikati ya betu. Basi betu kifua nusu, betu kutala na dizulu, wafu so yake. Yake na lembami. Si lembami kele, ike sam na dituti, ina kukangaka ntango. Si dituti ina, ya kukatuka, tangu, keku ngenga, yake kujama betu. Ni akifuanuzi ina eme kubaka ikene samla kusentemu na beto kwa wafuaso beto babantu beto fana kuvanzilaka nafana kusaki mbina nasikia tata mampo mpuntu lengo eme kuzonzila beto ndunzi kilunzi na nitu babimi tatu ina nyoso kena kati ya muntu ndunzi yake na kifuanusu ya tangu yake tia nitu lenda veut supporter tia ya ndunzi ni kilunzi c'est-à-dire âme muntu ke supporter ke tia ya ndunzi si kilunzi yange yake pene ya ndunzi ngeke vanda kintwari ngeke kenga merci kilunzi yange yake pene na nzutu ina kaki suni ngeke kusalila mpeve yake bena kati yange nina betu fanda ubakula yame zodiaka kifua nusu bubiai babimi yame kusimba yake vena lulendo yake vana lulendo si yava van connecter na code ini kena yanji muntu na muntu kena code ya yanji na tata mampu lendo kusosa veti no parce que pangi na sala faso yayi ndio singe sala faso yayi pangi meso nika faso yayi ndio singe wentang awa yako wentang kuna à la fin nsikamanu ke vandive wanzinge ke landa nina kuzaba dia bazi emekula kisa betu diactive na kusalla lemba kena misiku yao kingunza sibitu kusunga mali yao betu kufutika manyima kingunza katukaka na kati ya lemba me na kuvanda na yao kintwali songe kukeba ni siku ya yao ukiongea kuvanda na yuwawanu na ina bali fwanusu mimi kuzwa betu yamezwa betu ya kifwanusu ya mavanga ina betige kusalila
aye bagbe tukifanusu ya 10 ya mina bubi yai ngeke na ngena tangu na 10 ya mina mengeve ya kungike ya ngeke ya kuvuama na kati ya 10 ya mina unakufanya ngeke na ngeke mbangi ya 10 ya mina mengeke kuza kufanya beto kinjwali ngeli la tamuna 10 ya mina nge ike samu na nge me 10 ya mina yina yake vana lulendo mosi na bayina kia kuvoma kati ya 10 ya mina na parce que 10 ya mina kena misiku ya yanje na fwana kina kifanusu bayina kia kubotama singe zola 10 ya mina kutabila nge na luzinga nge ifonge kusala misiku ya 10 ya mina nge kubotama nge kuvanda mbangi ya 10 ya mina na ina diaka kuzwa diaka lufanusu ngeme katu kuna ngeme kuisawa ngeme kuisa mbila tatamampa ngeme kwenda nge kote ngeme kwenda bame kuyifula nge ngeke kuba mako wafa kwa kote au ngeke kuba maka na mbongela kati ya simbeda mudatema sikia mfumo malanga kama vanga ngeme sasalila kuna ngeme kuzaba yanzi iba kuisa awa bakuyifula yanji meyai ike kisiele nge sianzo china mumuzaba yanji ve Eke tele ni mucha imbi. Samuchi bayina kena yani nyoso awa. Nukonti ke ya kuzabakana. Bayina nyoso kubotamaka. Nukonti ke ya kuzabakana. Nina yina na beto bina falo kusahila ndao. Na nukufi nufanusu yina na megula kisa beto na kuvanda na luwawanu ya kilunzi ndunzi na nitu. Donc, la kuvana luwa wanu ya esprit, âme, corps. Esprit, âme ke vana na ngolo mingi si yake proche ya esprit. Mais si âme ke rapproché na nzutu ya ikaka ni convoitise kuti kusadila. Nika babina inza mais kimpeve na kati ya kisuni ikeleve kisuni keka kifwanu sutu sasa kimbangi na toto awa ile kunatatu na mama yake na serveto ya toto na batatu na mama besa ni edika di bunda ko tsofoso kumona mabondo di bondo la mane kunye beto longo katu kushi longo kaka tazaba ka menani bakan benel bakan même le tas même le zone de beno mi amen soni mais non mon vocation je mutu nduk njaka duksa diambu di mush kenana baka diambu meno kaka kona yana ko banta masu mpeve muna muntu ka zone zela kalu bela uma mush kani bogone chintangu yo yakani peve kata ti me kwangu rimona na mesoka lako ba wanso mebe ka futuko elandi wabuchele ka mpeve mbaka shinga sa kaka mitukira mbala mushukwe peve koko muntu unyinga muntu mpeve muzonzele kangana mpeve muzonzele yabuchele ka uti yabu ngungu mutomuzaba mpashi vula kama na bana bi mvanzana mipata ngura unakana lungu bilukeko lo duksaka duksabe mundu monasi ni boko babwa sulu kanchoko ni ubatele musulu na musulu ka utama sala kimbanke kimpeve kakena beto mpeve takwetom kalu sansu kwa la musulu bataku natina mpeve kutabaka tima kuguna kanzi muntu bukabaka mumpeve peve bikula kwa kaka nchiku musuya kaka mpeve mpe ya kaka bazonze la mpeve nuwewe mulu wawanu na kinlongo kya bompungu betalanda kamona kako kagwa kako kam mpeve ke jamunu yila mayandi mpeve mpile ko imusarla kana imuzonzela bakabe ko kamona sati chima chila manu nitu imenene nchukisi zitalamani Bioni bijimbi ta songola chi luwa kwanu lwe kuna mpeve bayembi ya baya yi bote ngata ni boko watakuisa jimbazi na bya bantu nikani tsima kuta zabaka ni ndoshi tsari cha singi mungi no batata chi vumbuka kuma nukuma kukwenda wuma ni wuma baba mitwako ifoti zaba ti wuma ga buma bwega ifoti kusongela bubote bwa wuma wo
ufati kusongela bubibwa uma ubungu ndunje na kuna mwela we na ntete wendi pe mbona chidumbu titi butu vukane yaka tolo tuurima na bwaka butu sekeleke butu vumbukiri buchele mazono watereti meno sambla nokwe esambela mbajilu ningu sa chukubikula ka kuma naku waka katalat ngura ntsimageni ngura sambela we mpimpa yaba kusongela kuma kuta kwenda bunku matolo muntu na muntu lwenga tala kuta kwenda bubote bwekuna tala kuta kwenda bubi bwekuna gana mboza kabuku bamana pele ko bakutia nge bukwenda ibukwesa tala kundoshi ka bakutere lako leni monale nduwa bukwetula kana mpeve ni zonzela ka ku zonzela tala bweka bubuti wa tala bwa asama yela shilebo wo batele muntu bijimbo bye benandi kata mana ba wonda ni wotu tamatelati mwela kaniwa banati yota tingi pourcentage yingu kwendunji ku esprit kami amo pourcentage yingu kumu suni we monaka agaga kufi vision ya kisuni akufuka imonaka ka vision kimpeve mfuka mvumbanduka mbanduka monaka gaga tatele cha commission gabu bamu mpeve chikuwa 6000 km kutukira mama bozaba boka zaba kuna kuka tukiri boka bamu mpeve boka sakala mpeve mboka mu songela munanzo kamem tayo buko abtu sakala aka muna mutu tala mpeve mbumini leni mona munanzo anje ga bu twega mboka takwetu la kuna wole bwaba nami talanzo buyibone mi amweniki peve kundwenge se changu wota akati bikula kata bikula mitaturila muntu pele ko menandika ka bazaba sanako bunguti mwela kuna ndunji penepene bena nzila ya mwasi jakere nako bungu peve malaka monaka sindika nzeba ko tala millième ko tutela tala mu second tutela ko mu ko abu siri bunzelo kumputunkiri mumpeve kabu muti sunu tenda kuna mputu Dr. Ya metalanda mtsangu tata katusaka nanje usambila tujaka tingi tukata samulu sambulu kulu sambulu nimukwe bajaki mumpeve mukwe jubula nzila ya peve ya butana bungu tukwiza akanzila ya butana yi butana ka mbatati futi ya sarsa ngati bukwenda ko polo bakala polo dinga tuvutu kuya dingaka butu kuja dingilaka butaba mu moyo mama pile batako sansila mabeno batako kugani pile batako kudikiri nebe unzo kana nabitanguza kabi dimbu bi moshiko kabu kwesi nyandu kubweni mine migawaya yani nimeka yirika mu ni twako nebe mimi boti mbako ntangu wako kujufana ibi dimbu byako boka vundumuka ni salanja ka salandu joka dinga eka kutakona ambenge wabetu wabeno amoti yeka telebu boka tumukaka trota ni mwana ukavutu mwana wakwabula bima bio bibatula munito yako bilobule salita ko kanga zila ni ana nsansa ya mbotamano batem ngati bakwabula bio kota munito yako mukondo kwa zaba na bakula kondo kwa luvelo ngebeni tata na mama bakuyayas kani bakusonga la bijimbu bifutisa la bakusansa bakubakisa nzile za kwa kaba taku songela ngura nzila yiwa izilange ya bijimbu na mikailu byako ibutani tanguza kabala bantu lukondo kwa zaba umwana bakatatu ndungando zikatalo loto bakatasebu banda batako kumu band boka nemaga kichikwenda mwasuka sango batama kututela tasarile nongulu tanguza kagumata asambirla kutasansa kanin kayulu ako kutasansa kanin kayulu ako bungu bijimbe na kuna gumo kabitama wabanako kabako na sambila bununako kabako takamuru bundu munsa yikotako ndunji kutwarse mko kota muri bundu ngel lumbuti tapan seshbak karibiro yeka ya fiotika dichincha chila talanda anza kuma kwenda ambestation kwa teka karibiro tela essence na bo tula gasoil ay ko suki oui utala gasoil wala tula essence pétrole ko suki ko tula a station d'essence tula produit yina idela kanaka na kumbiri akaba wako tala mu gasoil ko ndela ka sila yika gasoil tala mu l'essence tula essence tala super tala ko baba ko bateke batata basi
kange kumbira ngemo essence lukwendela kamu gasoil lukwendela zazo sur le liquide kwazi magna si docha mamba koko ngole kuika mu reserve kwa samble ko kani botu ko bwaniki kano tula mazuti kani wala tula kwa mamba mu reserve kwa samelo mamba ngo daija hey chiga ntamo nabatika musambela kani mungi kani munakao kanso ko bijimba ya kusansa kabe kani fyo tsuko na wajubuka ko kulu kutaka ko kulu kutsiki alile sakanga meso kaka mubweso netula akomisho mubweso kama kuba bakukengi meso ebubu lenda tula kwa mubweso kami bwana mwemo na mundile bwana mubweso talaka ngura bweso kwa basiru kutapa bungu takwa mundu ogitenge pele ko bomu kane vamba kuluku kutamuki fosi mwana na zaba kutama kwenda yoni nsansa tula ndunji munitu muntu tula tata mpungu ndunji munitu muntu tata mpungu ukatula bwabu kayandi wena meso masongela kama lange wa mukanga njila nsinge bipata kwa kwelanzi misarina ni mpanaku muntu wale meyinga salulendo la tata ma mpungu ngecha kwara muntu kamu kubama meru ni sambi la mengura mwenjela bongela petitre serine nene mpelweti kamu pataka kwa lanzi nota sambi la nungura samuta kulute bonga goma na wako so betu panda ku mwani na mbeve ya betu yani mwe kudakisi betu ti ndunzi ke vanda pene pene na ndunzi ike ndunzi na ke kukengaka ke kutalaka tama kilunzi na ke vanda pene pene ya nzutu nzutu yake telaka ka ni kembo ya inza mvwama ya inza na pesa beto jaka kufuanusu ngeke na kumbi kumbina ngena konda itini ya inda me yameji nene masa ina essence gazali getu alisaka nataka kumbina nekujimine wakifunge ndakuma beto sina lusambulo si nifuasoni beto ndabwa beto konda tambulaka mekwenda awa mekwenda kubama mekwenda kuna mekwenda kubama nenikaiwe amunu ili tatama mpungu lendo kusana kacha munu muna kustarilaka yauve betika zon tati mupanda kusambilaka vita mtama mgezwave bambutu ya munu namizwa beti yaka kifuanusu yina beto betika kuvutukaka na tati na mama kia kusansak beto na foseni ya kuzola ni fosoina yani ke kusantila beto na manima ina ngeke kukula ngeke sosa nge mosi nge kupakula wansi lulu ina tatama mpungu lendo kusana katika yange na kati yange nikuna kuna salaka kizimbu ya mbotamani ibile salaka kizimbu ya mbotamani nina kukatula banka kumusu nyosi na ke kuzungulaka beto na manima ina ndundia beto uvanda yaki yavanda kipenependa kilunzi na kukweli na kusalila nsiyulu ina betu kuzasalila na mtoto na kunungisa ina tatama mpungu kufirisaka na katikati ya betu yameza betu jaki na kifuanusu na miti betu kini awa na sekundu mosi ngebe ni kwenda putu ngebe kufutuka mena kinsunya ina kusalia yao pupi yayo baleni paki nge bame kukangi nge bamisu ngele nsina kamino ngele kwenda kubatisina na commission ngele nda kwenda commission me majamu mingi yebwa banya nge tete save singele nda kuma ungeke kuma ve samuti masakuba mingi ke banya nge samuti masakuba yakuke mingi nge bwana yao sikile bena bweso si
Kamilio aussi, nenda jatange. Yame uzabeto jaka kifuanu si yataka. Beto ni mwanaki mingi. Kilunzi ya beto kuvanda pene ya musuni. Beto ubaka babifuanu su. Eba bima ya inza yayi. Yame kifuanu si ya muti nikena mbongo. Muti nikena mbongo ya yanji. Yange baka bagalo mingi itu na nzuto. Yaka tu na nzuto eti na patriarche wiki. Maintenant ola nkwisa na kote ya benu. Yako mnatina benu malongi ya mvukulu. Ina yana pesa benu ya mvi. Yana pesa benu malongi ya mvwama ya insa. Ina kelu kufi. Ina kenda ta benu ata mbuka mosive. Beto nenda vukila aussi na yao aussi ve. Nina ina beta kuzona beto bantu. Beto kubakula. Hiki beto kusasa na batoto yao. Beto kubakula na kunywanina imbebe ya beto. Imbebe kebeti baku bikulila nge. Pele kunja kubikulila. Na kunywanina mavanga ya mkote na kununga na kunyungisa nsilulu ina betu kuislam nina ame kuzona betu kuvanda kubabanga ya itangu sana ya betu kusamila betu kuvanda kuna vrema bantu nke kusa bandila ina tata mfumu kena sukaka na mtoto wewe atata mama ntangu yeko bafuti sansa musuni ewu bunguni bo wene na tuna sala kimpevu kutala musuni ko nawa yangara la kulenda choko ntangu yeko badingila musuni ntangu yeko mpa dingila ka pevu ka betu na beno botatika koko badingila mpevu le dinga musuni kuri bunu ta ko dingila musuni ntangu bo ta loga koko babikula meno sala ni sala babikula meno kari ge bunjena ndio katakele abenge kuizo ko mwela ko bana yaki ndunje naka prevalent tininga musunyange egane ko wa sarila kanga tuwa bakaka prevalent kusongela bakiri salwa salu tu mpe wa kanta salu tini sala munano ko bakela ka mipata lisansi laka musuni wawo changu katbeto na bendo tatika monaka mipata tatula na katera kimpevi bungu meba binga kuntela ko tsanguze ko enduka mu malu mputo ya mpampa makunzu ya tatando kwa kasambiri laka ambotsibe kuna nseba tire mpemba ye nawu bungu ransi baga bako na dingi ndunji ko mendunji ni kwe tombeke ndunji ya buyangala tataka mona tachi mipata ganda ku ngana mekanisa un jour ko bakani baka me bungu mu chimpevi nungi kamu chimpevi ka nungi shecho ko ka bakiri mu chimpevi nani woka muivi escrow bakiri mu chimpevi ka nungi shecho ko laba lariri muivi regarde le biriku ba debite mabonza muntu kukimpeve kuri bundu mpeve ka kwe tumba mpeve no ijubola nzela zandi zaza soni ni batu voyage ukotekela kuna mikando kwa konsunika kumusu kani baukiri nichi bachi kusalu ni naka kwe naki mpeve ntekela kata kwe tekele bungu mpeve zepsi umuntu wa meno wena kama laisser passer beto na nika kona kuma kufutu mukanga nzila kuna kasa kwa chini ndokizi yakuna directeur ndokina ungula kamu ungula nge yoka bungu ndunje na sangu ntangu zakatu monaka nge muntu wangulu wa mpeve ka wele sa négocier ko directeur bungu yani takukanga nzila kundure nangi babula mumpimpa muwinda kofi bunaka takuduga mune ujiri tamle mamba ne bwana sa kwa sene
ngonde kaka nda kala problème ko abekabo kan yo famu ngana ben chef d'agence mbugan ona kota bona tera wengi mbagi mingi malaro na gner satike na ko tara ko jembala samuna o yela Regarde pour écrire mon père. Mpeve mukuru ntwa tamuvumina changu tutata bantu katasme lemvo ni bonita me malanda bantu kaba sandiliko ndelumbuti muntu mboka tabaka ngolo buko sambela ko malanda sibakila ko ambonge chimugana mumpeve melumbuti na managuga na kamino teleti menongolo te mumpeve na managuga na 5 milo mengenge ndeti ngolo nte mumpeve ambenge ngangu za kilongo bafuchukwe bakaga njeka na mayela ma pevi makuza mpima kuza mwini bakulanta ma bakulanze biti samta sam kani buka bantatike mokusungiro basumbela V12 que tá cozinhando na après c'est quand tu as ça de ngolo Regarde non quoi ambe mpeve vilukatsa kwa ntima lusola bantu gata bantu muntu kwa umona ngangu zena kumubakisa wono muntu omupeve ngangu zena kumubakisa mpila kabo pila ina lindila wono wona mpe tango bipata minga menaku otamona mpashiko ko na mpakisa tango zaka mukumbita ko ene yandu nata mona fatigiri mukwenda mpashiko le guma yoka kane kwandi simufuka mbembe kutambola mama sifuka pena mama mpeve ni Aicha. Peve no sarisaka bantu wana mpeve no sarisaka bantu na nchata tata kabe no biti bete butombonga la kota zimba na mwenda tema niye binega ntiri mparenza ntabele songela mala teleje bonga tenu matu wala tulewo kampamba ko mitako izan samu uma ukiukiria babindu tamatuna nana unana moneka mene bunjena unan butu kwa vuka na mbrundani meka nana chitiruko Metalanda kantina na chitere ko menzolo kwa nataka musamu vugila bantu na ile kan samu utome na bantu chitere kasana nanso ko netaso bunguto ndo saka sebe kaba sebe avuzo taladi bundu to siri mu bungra ruwa nuko da buto mutala bungu bundu ke na ki salo mfuma ndongo bundu ka we kumatuma kindongo timvuka Bula, usabati kabo baku matu. Yandu wena mfumwa longo. Nina tatwa siki longo kinya nushiri kuma. Dalanda adjwandi ba mtele mkumuma lela. Basi usonaka. Mulanda kama lela bungu mfuma longo. Kama na vudlomba kama na longo futa ba madela. Neki. Yotalanda. Boko mbete munamu watona. Niba siri kiki mokisi. Kimokisi gonsen to arisi baka wataka mvungia kabona bobabo nikimokisi nani mokisa ka mokisaka osubu abo matu nakana taki kilongela kimogoka ka yani dumucha wucho mboko ntetu wa baki mokisi mutula ki mokisi to ko ban tete ki mokisi baka basanga ti aspirant kana tena tibwabo mtete ki mokisi to ko ba no wolno ngokela titini taki mokisi mbako mutata ki mokisi wa ki mokisi plein Mimi to asa nkangu dubunu buna bukela kani mbako watakati ba milongi balonga ka kobeto nzonzi kilongo nzonzi yena akatira ki longo bungu samuna katama samuna nzonzi kilongo watakati mulongi lero to motala mulongi sevak mulongi no muntu na kabuda kimpefe ko santu monika mtu arisi mulongi mfuma longo mulongi wena Betalanda, wokwa wana tibi jimbo benandi baki peve santo kwa sasu mwana mu longi tasonga kimpeve wishibonga mukebi bonso bataka ti munkenge wishibonga mubuki ni wawoneti mbevo itakuzabu kasiri fa kuna kabo abaso ni mikanu kata tala landa kata mbevo kaye kanga mana kata jambo je nandi bakuri woni mu buki docteur tabakula musuni na mpeve munyakisi nikaloma bakula kwa mpeve masuba naka docteur wakashiri consulter si bawo sunigani traitement infirmier ni mwatu kaka sa
na accomplissement keka sa mine ba musongela de nimina keka yirika on tumbu za duzu kabaka ntumbo zikabaka ebushilazo ya ntumbu ka kuji tulaka nika longo bakola ka chimbevo dan pasitata kimbemela na bunzunzi pasi tulaka kika tulaka bilongo bi ebuka nuna bi wogo ne firinye ni munyakisha ya ndu munyakisi pasi mama mabawo babiyaga mamba bitwayo nandi bukafuka mamba bukapupula tana kana kakana muka nopele ko tana bimatu bilongo beko bitiko kakana bamusongere yandi manish mutana mudinga kendi show kamu buki tabi kendi show ni kazaba bitu ya lunga tikenaya lunga ko kenaya lunga ko fetiko ya bongana kakarsa woni mubuki donc il est complet moulou salus bukata bakula même pied bukata salisa boko ni mbangi faut savoir que les membres les membres confirmés mbangi tokoloba boko esholo yo bo tatelo telo gono butaba mbangi mala musimfu mandongo ai amboko kasira no bogasa ambe butaba mbangi buzebe timeno bidimu benani twarsani twasa bikurutinga bibundu twarsa bundu shugula buta batsikilera un membre confirmé bangi kun mebu nsiribu kanana na ba pasteur de mission ko kanana ba prêtre ko unsaka tukawamba senjele ba prêtre ka bubako bungu kan khotela séminaire ko irashi ba lonke la kanzebia yo kanana na twarsa kuna ko même que toi ça kuna longo kan vutu ko longo ka recyclage ko ça étape ça na uzaza nsoni zone ko longo bungu ba ngana paroisse formé ni ça bon même bungu ngana paroisse ka bidimbu be kan sebia ko bon si la formé ba ntro ko iza kumeni metalanda tabina to ko longo ka bitini be bia nsoni bungu samu tumvuka to bono ko meba kuiza toko nuku le curé toko le kumpumu kanyani zenga musam kama ebe le connaissance kan bimu nuku chaba tati toko longo kan tete watuma menga kuzola ko longa wona ku watuma nisi wakatuma boni si longa nisi luenge sa de kan mete mata ni bonga ko ni kusabusa ni mutiki toko ko kota ko bonga ko kutulaga mukata de bungu nsango batamata teke tuma manan tete watuma bobo nantangu ya tumamana enda tumo longo ngura longo na batati nchimu nyima yela mayan nchimu sasa nchimu tangu na bifwana girika bungu batikiri kumbanga mombo wiziba munyakisi boko songele kabo nyakisi naka mbevo tana kanda kabo kandilaka wiziba mu buki ni bakula wakata bakula nshonu derda ya namukota wiziba munkengi ni boka tiki to mutala sola ka ba musola ka ma ba kulonga soka mutu shimuka yivulu wuji banzo nziki ndongo ka ba ka mutu ni mutu nzonzi ndongo ngura kota mpeve kutwarsa ha basuba na buturu mu etape muna mpeve mbashi zose zoba nzonzi ndongo nzonzi ka kushi kumokesaka za kushi kusaforme talando jima tambula talaka bompeve boka butako sambre mpeve ni salaita sala mayela mangeni jibuka mekata jibuka bungu banzonzi ndongo teba bana lu dede l'art de transmettre bonga bana na art ya sa transmettre ko bonne ni bela nzonzi ndongo nzonzi lu dede lu baka nati betalanga esamu mikataka kumituka yande bene tango sakaka bukataka la mabwa wawo kasi mntwande kazebe kakoti bunzonzi kakwe saba kilo kusuba na batati longa kwe longa kazo kwa tata tulonge umama tu tulonga ambana kataka wata longa kata ya ngura dimbu tabuche ukuta busunga manabu longa mitawa go myabe no kwami yikuiza sangu avantage kubangunza kuba neba kaka kufoka tukutanga kasa kuba makeka yireka matu kasa préparer malongi makagana passage biblique to kolo ya tanga kansana nsi kasona kutuna byo kakatanga ngunza bukakanga meso bukajubula meso batikiri mutuko etalanda ngunza boka lectoire silaka longelaka bobu kuta ko terrible kata sa meso bo terrible baba isoni nchama jambu mena chami samta ko batela meme ka duk sa tamia kota muntu na muntu kuza usabi tabika sa bonga sima cha yandi mubunzonzi bo bubele mukati
tange zonzele bantu kabwira kani chima badugiri kwani bo kwani kabutabako bumuti musuni kwa ukwe sari kopi kole kwa le pereko kwa wele sa mpeve izonza ka mpeve yi sala peve zabiki sanga peve lwenge sanga peve sungika longa kwa mama ndemvu kuna pentela hawa mfumo weme kujabisi betu diaka kawafu so betu dene sala na kusanza kisuni ya betu na kusanza kimpeve ya betu batu mingi keja ya saka yango kuisa ya kifuli ya ndongo na kuisosa kusanza kisuni ya yanji yango kuzibantu ya kifuli ya ndongo impeve baka kusasosa munji kana kata kimpeve munji kena ndunzi ya yanji kena kukengaka ndunzi ya yanji kinunzi ya yanji ke penepene ya ndunzi ya yanji kima yina yake sosa bata tamampungu ke pesa yanji yawo tamampungu ke kudakisa yanji inge nikoteli nangele da kwenda samu na kusanza kisuni yange jambu ni jambu ina evana yange singe kilunzi yange yake kupenepene na ndunzi yange impeve yange kena kukengaka ngele nda baba zetu koteni kwetu koteni yo kwenda jambu ni jambu evana yange evanda ya kuilama nisiasa mtunge kena kimbevu kasi kimbevu yange kena kukengaka kimbevu ina kebugwango si ike jambu tena kwa misaki nge ya kuvanda mbakule maboko ya vanda makweli ya vanda kwa jambu ina kwa voyage kimbeve nyoso ke utwalisa bambasi na kimbeve no kuzunguka nge baza ya ike munche beto yange na kodi ya beto jambu yayi beni pesandi yawo jambu yayi beni jikandi yawo yanenda kubaba ya beto iname ule kuzi na kisipete pyaka na kifuanisu ya jibuni ibe kusala beto tablo inkuna na matsolo kono yini bame kuli akisa beto mfumo ya longo yake betito yake kwanzi munchina kena matwala ya libundu ina kile kutwasanga libundu kasa mna kuvizisa kwa foso ngaba sina kale libundu samuchi beto ndenda sala masala beto mtu kina matwala mtu kina matwala mfumo longo ina mtu kina matwala ya libundu si ya dikeleve ina ke kulanda kiandi na manima yake malela lenda baka mbuga ina na kutwarisa jibu gazo nja kama basipetiata kimokisi nina bako dazo ndakaga bantumwa batiti bakunda pesa kini me awa na beto batiti na kelve kama mtu ngene nataka mukana bazo ndabetiaka tete kimokisi nina beto kele na kifuanusu nina beto kele awa beto na tata banjuzi awa tata banjuzi ke tete kimokisi yana twali saka kilokela ganyi ngisabi baba tete kimokisi nzonzi kilongo ikeni munchi ina kezonzila ka kilongo yaba ni afata vanda na ludeke ya kuzonzila yanke beti faso ba pancha kanga beti no mume kwenda na libundu ina kumsa préparer kawa verse mke kwenta kuna kawa malongo kwa pesa kuna nzonzi kilonzi ke kilongo yale mkwisa na libundu faso ya ba mezo yanji tata baka kinzonzi kuna pele ko mama baka kinzonzi kuna sur le terrain il faut un tel là kawa faso kawa ma tel baba kunji nge kuna na lupakaya na lukento yasungamana bau yani kota na majimba yake zaba kawa malongi yani zufelela basisa kuna ina inzonzi kilongo mubuki ike ni muntu yena ke na luzabu ya unyakisa ibe tuzubipe tulazonza munganga yange na ndwenga yange bakula impeve na kisuni si munjina nokuisa kwa majamu kena yandi si nzutu kena katikati ya yandi
sisi tumena katikati ya yandi kawako tengia kukangana mubuki Fransa liki yan kwenda kubaka yandi c'est-à-dire kunwanina mwela ya muntu katema mbele liki muntu mbita mukebi ilike kaka mukengi ko yake kama mukengi yaika muntu bage tulaka na isuni na bakuna ma ngevanda kuna ngekukenga kuna na kutala na kutula ordre na kati ya kilokela mubuki nina kekunyakisaka kenwaninaka kimpeve na kisuni ya muntu ni mubuki ni mutina kekubwabisa kulogaka kebwabisaka kilunzi na ndunzi ya muntu na ya kuvanda na luwawani yava penepene na kisunya yanje mumiakisi yake muntu yake mutina ke mubuki nda pesa traitement ana zonza nge munyakisi nge munchi na ke kuisa bacha nge sala fosia sa mbebe yake kuisa nge sala fosia kale pesa yani ba muchindu ene sala na kunyakisa mbebo ina ke kuisa bangi nge munchi ina ke kupota maka si abuni nge kupota si pepe konisha peta ana mbogia la katia zibuja kutetea leo kuza kumwa peta kitwali yake bemba gapo kuma ngeo kuza yeye kuza kwa malongo mesinge sura kuvanda mbangi funge kupotama lenge kupotama nini ngeo kuma mbangi lenge ngeo kuma mambo ya peto yuna na lukufi yina ni malongi tata mfumo ndio sala mtadisi yetu mama tatu na mabengo Mato tukwa mane Geta ko esabi bungu do tatati katubaba land but bulanda bitini byawo zeu tumene egante kabura me egante kan be tuko sabeya bungu manaba mfumo kindo manaba kimokisi bungu de kana buteka bantu songla bantu banyakisi naka gebene pe nyakisa ko nyakisi buko ko buki nzaba ko botor sala bundu mutisunya mutatu mukenge ordre ka bono ko za sir zaba ka bolle ni longela ngebe ni lomo bana lude de kalu zabu lo nako kan man ebu sir formé banganga ki kindongo mbe banzonzi kindongo bon zaba mpe tete bi moksi boko bia bensuni futi bana be lu zabu ngati okubika boku tula mema mikunga moyirika kabuda mukunga ngeben pe kuzeba tanga nembo basongela gaba futi tangela ka bungulu zabu na busiringe du bundura bangunza twasa ka kuzeba ka nukunga mushi waba ngunza bonu motore sela rubun tebo sela ngolo wabana lu zabu bungu buku ngeba longesa bo baba so bakuzanga okuba longesa nyana bateti nsoko qui veut dire noyau nsoko wabandwenga nsoko wabansueki les administrateurs bureau kotanaka organisation générale de territoire bidje bien mvutu les intercesseurs boja comme mvutu basunga manaka madiambu kan bona bidje mvutu muri motabu dia nkunga na korala binombo yokabe abya nsoni muyimbisi nsika lombono bele kuku bungu kaburi yimbisi kana obligation te makabu meko tolo tulaba kune mutu leni baki mogisi meka zabatanga sami kunga miaka ze meka zabatanga tamana sati tabika zaba mutanga sami kunga buna mpashi boshi bombo yebakalo ko yali tadi tini ebibi basile ku kakabu kaka ko nawo yokabe ko wole bakwa kumantwana tabi longoka donc tete ki mokiso zebe titine bi kana biko recyclage ka futu sa kika poka kika tomolongoka na teka kutula ka titini tanda tabi bi moko ntango batatet
kabudi yankunga yimbish makesa bankeng makesa sécurité hein sécurité protocole kesa ko batata kengi ni ko ba mama bon nyana yon paso bana kan ordre hiérarchie yadi bundu tama yirike woni mwa wonsu ban so eki kan futa be kela une semaine tala amendement c'est école ça ça mon tata me kan le radio me kala beno lu sarna bi meme mana bakan so ngelo ko be abu shinga ne lu shiri akana ka butama shinga na me boba ga na ko beno ka luka futu kela mvula zole na tatu mboko be kana salika ci bwana mbila tana yirika bobu turi lungu tawuti bulu talati bushinga ne mbashi batike no musaru ku chike akane ga kota singa no kutara tufuto na tala moki ntwari tufuto tala moki ntwari te ana no kushinga na ka unako temebu ne bakuntuka bamu tani nyoka mutu peve kama saka impose verta landa bevele lukundwengesa ngatuma kakan kono wenani engeli ndikushi bakulaga na gemu kono izadugisa za tatimera ebunta muina mutu tala mpemba inakuyoka tu yoka ndubuna tusarela tamtoni hiérarchie yari mutu kuchika ribu boko na mbongi boko na mazimba boko na mfuma ya bitatu ba wa mbongi mfumu mbongi baka gaubo mbongi yo mfumu ni mbongi argulu beto mazimba makaka tusirizo mbongi zimba na kambongi tata bunga tutaza ba swasikisa ntam mbongi titirite nandika kwendela zimba titirite nandika kwendela mfumu mbe titirite nandika kwendela yo bya nsoni mutu kwekabi ngata zaba kabotu kala magambo kabotu kwenda bangunza kabana na malongo buka bana na bibila ngunza malongo mena ngolume bulamananga karnari bundu lusalus berkalanda bulamananga kari bundu akoduna demba na bari bundu denaru bundu da lu salusu bon sur l'hôpital sangu tata tubutsa tobo no kababi bitini tata kubemba byaka tomosakaba amical bunzonzi administration yaven sonibero luyandu di bundu nika takatira dukla mutata nzungu mkimachuanisma di bundu ko beto kongorira mpangala kongorira ngunga bama nazonzela ire ashari bundu yana boba jiduka tata nzungu na batata ku sakana woba kababa nzambe mamba sarisa kwa biri sarisa babula mananga muntu na mala rbeto popo eka umavuka ne bantu bako sasa bako tanga nukunga pe wagenda mwama malonge meda baka mamingo kuchiri baka ngolo bikula na sarisa bula mananga vula bikula sarisa yimbila kwa mi kunga shoni ibelo ka vulu pako kamu samandanda mvusuma hiérarchie ordre ya sati bitine bi tini musonga bundu hiérarchie ismatu fusuma naka de l'église yobeka ka même mpisa kai za to moturisa gana gadila kana kubungu chimpelo tatingi cha bulu kota mutata mabundu kata kuchibonga chishoni chimishoni tatingi cha bulu kota mwamo baka bele miss proko mwatu ngotatu babongele na miss proko ya mushimu bavukeri yakaka ni bonabo melu santu la beto ludukiri mulemba musonzonzo la tijimo chuboto batati l'église ni yirika tu fotibia yirika ni gana kutama monekana baba biko bangunza batata chikato toko bako timfumu bangunza ebuke bubu bungu mpaya twa chirita toko kutika mandanda ma moshi organigram ya mana ilama irasi ilama ne faso taje ebega wekega kakuna muntu futu yana lumuti ko nawa duka prêtre ko évêque ko tengo kuyoka la ku séminaire ku séminaire kuna balonke la bia soni ko nawa duka pasteur ko commission tengo kuyoka la ku séminaire même ko ba salutiste bo bonabo mama kendani ko bate mama caporal kanti mama so tata matu na mama ba mu couple ko indele donc beno bolen kento na bakala ko kotalu kolo beno bol ko kotalu kolo mboko no duka lu du ba wu buna banga bo sakka to kameno salutiste kamino ya menso niku ku zebe am ko yokela mboko beto vwanzi ni dode ka kutungunza ngeto boka bunga kensibene ka tsibane mengunza tunaka tatu ne men bako matuba bantu baba so amba tsita songela ngura matero ka tugwinda munjila ngura yila mepe yila ma ngeto vwanzi ro busoka deka suka kunga on tsangu shimanza yeti sengo moka za yeti ningana
mululendo lwa mampungu nzaye chisengo mokanza echiningana mululendo lwa bungo busabusa suka bufoti suka mpumpu tisunga maka foti sungama bubaka bumpumpu suka butakwe sali boka tuntu muka menjeke ibubu ale bene wensono lumuzolo mboka zabo nimpandu ke kasongela mpandu zaka kasambila kwaka kalwiriya pandu zaka sambila kwaka chata kundu pandu timpeve chaka kwa argu beto mpandu tokata shinga samulu sambulu onchi benandi pandu tegnani ame nuko ganda numero shirin pandu ukamuru sambulu tege Vuna batata na mama nlevo wingi tasambile no moma edika tasambile no moma kedika ntangu yi wingi katuteke tilandi tandi kumira minyaro batuwele bungu tanda botu tamasa to da zonzere me malanda toni salu cyane bakunzolo bakuntambile bakunyena ndi sokati beta batatu tukwesambire ni buku ampini kwezonzere ntalanda kani kalane ma ni mako kani bani complexe bobe na bimvwa babonga bimvwa ma yawo basakwa buno bazolo meme bunzabi mpini bunu kwe yende wokuntambula nukujata nzila moshi wokala pelembo lokwati letalanda bunsungu bonetoki salu kamwendo buna kayirika buna bunwa binga bakuizaka kumosa munketu kwagaga lupangu nongwaga zo shiselo nanga sasukoroke bantu omena sala salu chawotu noboge mikanda banetime kuputima na bena mikanda bena kuno fumu nwile après bunno mo soye kazebya sima ngampeve kuzidinga kuko tsine kutira zikudinga ya sangu mbo tasanga muntu takwiza tomo mutela kaboke meno boga kumbevo kati mpeve kwetombe dinga makwela mako kati mpeve kwetombe dinga tsesala chaka tsimankara kati mpeve kwetombe botu wisana ngati kimpeve kani epikwa katu wisana bela kwa saku mbele mbo tachuka kunaka di chima ko tange belo bolo chima mungu tako dinga kuzebe acho chinga yima okutaiya una batata na bamama tabeno mu bumpungwa geta kongora chufutuka mu mbandu yaba ni bakulu bana batambula mpeve ya bumpungu tabakedika babwana mbau yaila manamu lilo la bumpungu bukulu nubona tama chombo taka wadesu kunsalu kanyako peve ya vundu mukamu ngebe sakamamu mungebe mboko ya kusongela biti nabi chini mutusoka kwe push meba nzinga bakuntumba ntumwa bobo ntumwa tavoka saka mutelementele na kuntumba ntumwa nibona bafutu bitseni yana kwa ule bungu ntumwa ngati bakunsaka na bakundiata mempeve kayo kuisaka letalanda chatati bungu bingu tama teketela grade kaza na saluko na lugenizo toka kwenda luyalu kimpeve kenani wotsa mikanda menani ambe yandu control kwa ko sume kwa mbele ku sécurité ta ko mbele enquête de moralité ku DGPN ko nyenge ko mbele ku direction départementale de police ko mbele ku matu ko mbele ku préfecture nete ko matu renseignement généraux mangulu mana yokela moi nsoni kam ngana nkanda pasi isakwa bungure sibazebi ni muzolote buti luyalu lwakaka kwa lwena luyalu kenana kimpeve ko ni muzaba kwati bantu be eraneke mulusa contrôler mais beto ni kanne me luyalu me tokata tutu mugena timpeve wotsa mi kande menandi na timpeve sameli nkano ko jadingela kuluya katu memu bigula ta luyalu kangana nkana katu ambe organisation kwa yena gatu kubwira samu gatu babandi be na bazebti kandi bisambiri bena ibubu ordre kwa yena Maintenant, je suis venu à Boutoukila. Mais, nous sommes des citoyens congolais, nous avons une carte d'identité. Mais je n'ai pas de carte ou pas de carte, mais je suis congolais. Vous nous connaissez Boutoukila. Vous n'avez pas de côté de ça, vous avez tata ma. Quoi t'as quoi? T'as côté nous bakula kimpeve, bakula lu, sambulu. Ngati busabu suka magabuma, shibama, pumputika, sungama. Nous savons pas tout nous savons pas tout le sunguko. Bunsungu batajoka. Ngura babuba.
Telefone de Montana. Venga Sugulu. Echa! Ruyini. Bola kula kongo. Eloué, loué, bola kula kongo. Abadate lua, bola kula kongo. Eloué, loué, bola kula kongo. Abadate lua, bola kula kongo. Eloué, loué, bola kula kongo. Abinende lua, bola kula kongo. Eloué, loué, bola kula kongo. Eloué, bola kula kongo. Eloué, loué, bola kula kongo. Kaskulu. Bandongo tukuba mane. Echa. Tukuba mane. Echa. Eka tini tibeli tini pi tukenda. Bunoko botu tela masa makesa na bankenge. Makesa na bankenge. Bantu. Kesarulego. Bantu. Kesarulego. Bantu. Ingeka ipeto tafutili msalasa mtafumu. Umwana na kanda ndombi. Musamuna ni kwanza kakachopa. Ebu zangu la kikuluketo. Ingeka ipeto tafutili msalasa mtafumu. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Yeye kesa. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Yemenye watambula salokane yaya. Tumakuso yaya ngeye kesa. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Mbanza yanye yaya ena kwa mugonga na mumashungwe yaya yeye kesa. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya yeye kesa. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Selwa kolwa twadi sankamu wanye yaya. Sunga samulunge sankanu nyanye yaya yeye kesa. Mambo matilo lwe yaya. Weba kubati tila vita zawe yaya. Tuzonzela mukongo langu ngatata. Abatata bayinza abanakwa batuzonzela. Nakwa batuzonzela mukongo langunga yaya. Ebapata bayinda banakwa batuzonzela. Nakwa batuzonzela mukongo langunga yaya. Ebatata bayinda banakwa batuzonzela. Nakwa batuzonzela mukongo langunga yaya. Ebatata bayinda banakwa batuzonzela. Nakwa batuzonzela mukongo langunga yaya. Ebatata bayinda banakwa batuzonzela. Nani kwa batuzonzela
mukongo lya ngunga yaye ebatata bayinda banakwa batuzonzela tamunango namunza tamunango namunza Asizima mweni tata watamburizo Nenga matamukini tata watamburimo Kongo jabe toka jena moteko Tamunango namunza Yoga salamo kona mana uvila Yoga salamo kona mana uvila Ye mwana mampongo nani okobwana Muna lungo tina Tamanso tina Mampongo nane okobwana Muna lungo tina Tamantsukina Gono ziba wele kubasi la piri Morojiba wele bubasi la pele Ye mwana mampongo nane okobwana Muna lungo tena jamanto kena Ye mwana mampongo nane okobwana Muna lungo tena Yamantukina Yate karulwe kimujadamina Yate karulwe kimujadamina Ye mwana mampongo nani okubwana Muna lungo tena Yamantsukina Ye mwana mampongo nani okubwana Muna lungo tena Yamantsukina Ye mwana mampongo nani okubwana Muna lungo tena Yamantsukina Yeta Yeta Yeta
Bisimbi bien pepe luvuza bien bio besula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bien pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bien pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bien pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Bisimbi bya pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya pepe luvuza bien bio betula tantumu Kongo na munza. Mazulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Mazulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Bisimbi bya langulu natabya bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya langulu natabya bio betula tantumu Kongo na munza. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Bisimbi bya maulu yoka bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya maulu yoka bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya maulu yoka bio betula tantumu Kongo na munza. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Azulu maduma Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo. Bisimbi bya totoluzika bio betula tantumu Kongo na munza. Bisimbi bya totoluzika bio betula tantumu Kongo na munza. Otomi pasumuka bisimbi bya kulumuka Egaya la Kongo.
pasumuka bisimi bisimi ya kulumuka ileyala mazolo mazolo maduma Wetami pasumuka bisimi bisimi ya kulumuka ileyala bisimi ya toto tushika nabyo Ukongo na munza Semina toto muzika nabyo betula Tantu Ukongo na munza Mazulu maduma Toto mipasumuka Bisimi bisimi na kulumuka Egaya na kongweji Mazulu maduma Toto mipasumuka Bisimi bisimi na kulumuka Egaya na kongweji Vilukulu, Luzola Bantu, Wata Bantu, Makedika, Mpemba, Ulembo Bwanchima, Tumamana, Luzabu, Ngangu, Foka. Vilukulu, Luzola Bantu, Wata Bantu, Makedika, Mpemba, Ulembo Bwanchima, Tumamana, Luzabu, Ngangu, Foka. Vilukulu, Luzola Bantu, Wata Bantu, Makedika, Pemba, Ulembo Bwanchima, Tumamana, Luzabu, Ngangu, Foka. Teke lanji, katulanji lanji, kabwe bebu deridi. Tondele tu yangale kwa mpungu tata sirete mmakaya Gangu wasila kimbangi etu Bebe ya longo chayala bumu beto Uloza mona tulombele tata buju Bebe ya longo chayala bumu beto Oh mu beto Bebe ya longo chayala bumu beto Oh mubeto, bebe ya longo chayala bo mubeto. Uloza mona tulombele kwa mpungu siri tutata Bebe ya longo chayala bo mubeto. Bebe ya longo chayala bo mubeto. Oh mubeto, bebe ya longo chayala bo mubeto. Twenjeno eluleno tata mekatambula Twenjeno Kenga muka sepuna kala yi Wasinga na tata tuchino Uloza mona
Alulendo tulombele moncheto. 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 Utulendele kutusiri kunganda munitu mumwela ndunzi ngaona luve tata katsire babaka batwega batulombolega benene tu balomone tu lusak mona kalanke mo kese mayangi biza musala no leva ngwe no mbulise tungeta geta enkaskulu tukunzir ko tunaka yang tundiri bagir mboka musaka Wakalikinye Isamira jaka kinzenza ko bakanikini Mushimura kongo bakanikine Konfumo gimbango bakanikine Isamira jaka kinzenza ko Muntangu yayo kana sambiri Mabundu manzenza mamindele Kwa mfumu kimbangu wankanikini Kisamila jaka tinzen O bankanikini Usimuda kongo bankanikini Kwa mfumu kimbangu wankanikini Kisambira jaka kinzenza ko Lubika mabondo mamindele Lukota mabundu machilulwe Kwa mfumu kimba Wankanikini Tisamila jaka chinzen O bankanikini Usimura kongo bankanikini Kwa mfumu kimba Wankanikini Kisambila jaka kinzenza ko Mushimura kongo banganikinye Kwa mfumu kimbangu wanganikinye Kisambira jaka kinzenza ko Balongo tukuba mane Balongo tukuba mane Balongo chia Yeka batata na bamama bichini beko bilenje Babu yeka ntango ya bichini ya babo Ntitebu tulomba
kuba bijebya mfutu yakani kuba tata kuba mama kuba yoka mumbaji kuba toko jubula lisabisu kuba sambila kuba manisa kuba bobe na kwa musunu bena majambo mpilaka pilako mboko boba yoka ka ambaji yoka ambaji bukwiza bukwifukama babombe n'umvutu bakweje ngibeni peni sambe bilkwe sambe tala batatu tubonga tala bayaba tubonga mboko muntango bumanisa wo bakunda nge telamane lubalugiri lwele bakaka bijivutu yingana botu bachigila kubatata babindende tala batata babindende kabina koko tuyokele kubatata bobo be nami vuatu bobe nami vuatu tala kabina koko ubo bayoka tala bamanishi bawo tubongele batata boba nomolo nami vuatu boba manisa bawo tuyokele kuyekore ba mama tubongele bindende byo bitegele mu vuatu boba manisa babongele ba mama be mu vuatu boba manisa babongele bindende ilombolo mu vuatu boba manisa babongele ba mama babo yoka tukoyoke buno chigana atusuke na buno batata ba mama nchino leo tondele mboko buwensa ni soje mu jamfutu ubonga mpetala na jimbu yokele mu mbashi batata wantsino leo tondele ije jamfutu bolo kubamu kati jimbu rusire manikana sudele ubutana bawutaba mu kati nchita weleza kala mu natijimbu mu tijimbu mpacho kuiri ntamuza kakamuke abutacho balulendo lukwabugere nchita yo jeje ngeni bogas talani bolu zolo bulukota kama baka na cordon tijimbu beno sake no cordon kabi boa kana kalushisa kana nguma ne bama ko bongi monetu ku front wena adversaire no vozena après nge butato ko saba shishe le neke ngole toko ikande buko kutababa shisaka tijimbu mukati kota kanga kene mushinga saka ni kodo pelo kanga kuna wakulu bobu tumazuzi yana kitubonge yaneke cyari kwa nafuye ebundu tele nuvuga banana sura ne yine nzo yanga na yena ka bino kule tula ka bijimbu bya boko to tijimbu na mbongele buchu bompe mbongele kula fucha kula tuisane Geta kubatata bijimshi wa mama bijimshi bolo tuna tamu mikuru buno tutela manele tubabu tele balongo tukuba mane Geta balongo tukuba mane Geta balongo chiga bakakaze to bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela o bambutaze to bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela Beto bara tujiriri tuyauri kwande Tata utuzonzela Beto bara tujiriri tuyauri kwande Tata utuzonzela Obakolope to bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela Obakolope to bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela Oh, pisa zako, bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela Oh, pisa zako, bafela malosa mulwa bala Tata utuzonzela Tata
Thank
izala salise koke